le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Tala lelei ua soo ai nei le atu Samoa, le atu Pasefika ma so o se vaega o lenei lalolagi, feau matagofie ia e pei ona i ai le aso ma le faamanatuina. Faamanuia atu ia le aso Faraile lelei, ia po o le Good Friday, o le aso maliu feagai ma nisi vaega o le lalolagi, ia e i ai tatou i Niu Sila, Ausetalia, o le atu Samoa, ia ma so o se vaega o lenei lalolagi, o lea ua latou faamanatuina ma ua tuvae mai i lenei vaega o le aso. Le le mafai e le lalolagi o i latou ua talitonu i le Iesu na soifua mai e maliu ma toe tu, ia so o se tagata kerisiano lava la, e na te silafiaina lelei le taua o lenei aso, o le taulaga e tasi ae afe. Ioe, o le taulaga na faamanatuina i le va o le vateatea ma le lagi ma le lalolagi, ioe, ina ua tautau lo tatou Matai, lo tatou Alii Faaola i le va o le lagi ma le lalolagi, ioe, ina ia faaolaina i tatou. Ia, o le viiga lea i le Atua, ioe, nisi vaega o le lalolagi, o lena ua latou, ioe, agai ae ina maea lenei aso, ia ma le faamanatuina o le aso maliu, ia po o le aso o le Eseta, e pei ona masani ai le tatou atunuu i lea tausaga ma lea, ia le na o Samoa foi, so o se atunuu o le Pasefika, so o se atunuu o le lalolagi, o i latou uma lava ua mafai ona o latou talitonuina le Iesu na maliu ma toe tu ina ia faaolaina le lalolagi atoa. Ia o le agaga faafetai lea o e fai foi ma lagona e faatalofa atu ai Samoa i lenei vaega o le tautua, ua le mafai foi ona oo mai le tamaitai faifeau o Pastor Doreen Suluvale, o ia e feagai ma le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi o le Tuitui Prayer po o le Keep on Knocking, ia pei o le polokalame mo le tupulaga talavou ma ulugalii laiti, peitai ane, ia o lea foi o le mafuaaga lea, ia ua ou toe saofai atu i lenei vaega o le tatou auaunaga i aso tofi taitasi, ia ona ua le faataunuuina le polokalame masani e atofaina, ia mo lenei lava aso. Toe faatalofa atu i le tatou polokalame, ia o la outou auauna, ioe, Tuilaepa Faafetai Sua, ia ma le tatou polokalame masani e fasa le vale ae taunuu. Ia pei ona masani ai le tatou polokalame masani, e le mafai lava ona laaloa, ioe, e aunoa lava ma lo tatou agai ane i le tatou Tupu Silisili, le tatou Matai Sili, ioe, e ave i ai lona viiga, aua o le mea manino, aua ne i viia le tagata i mea ua tatou faia, ae ao lava ona foi le viiga i lo tatou Matai, ona o le ola, o le soifua ma le ola, o lo o faapea ona tatou sapi ai i aso taitasi o le vaiaso. Tatou afe i lo tatou Matai. Ioe lo matou Atua, o le Atua lava oe o tagata uma, o lanu, o gagana. O matou omai i lenei itula afiafi, a o se tautua faaauau ma faifaipea. E le mafaia e le tagata se mea pe a aunoa ma lau afio. A ua valaau lava i le Agaga Paia o oe lo matou Matai. Se i e mafutaina se tautua a o se auaunaga o le a faia mo lau afio i lenei afiafi. ua faamanatuina i nisi vaega o le lalolagi le Atua lou alo pele toatasi ua e le manumanu i ai, a ua e auina mai lava i le lalolagi, ina ia ola faatasi ma le tagata, ina ia iloa papa'i mai ma talanoa mai i le tagata, seia oo lava ina faasaga atu le tagata ma faasatauroina. Lea ua matou faamanatuina ua 2021 tausaga pe a vaai ma fua i le kalena faakerisiano e pei ona o matou o i ai i lenei vaitau. Tatalo Tama e faafetai tele i le alofa, faafetai i lea taulaga sili na e faia mo i matou, o le taulaga e tasi ae afe, leai se tasi e mafai ona ia faatinoina, a ua e faia lava ona o lou agalelei mo i matou. Faamagalo i matou le Alii i le suafa manumalo i Keriso lo matou Alii Faaola. Tatou ma oe i lenei aso, iu atu le viiga uma ia te oe. Ona o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Ioe, faafetai i le Atua, ioe, lea ua tatou aulia mai ma le manuia. O le uluai aso o le masina lona fa, Aperila, ia, o le maea atu vaiaso ia masina e tolu, a o le aso muamua lenei i totonu o le kalena faitauina ioe, a le lalolagi. O le aso muamua la lenei i totonu o Amerika nei. E manatu o le aso lona lua i nisi vaega o le lalolagi, a o ata manino ia o le galuega foafoa a lo tatou Atua. O le taimi, ia, o lea ua aso lua i inei, aso muamua outou i ina i Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa ma nisi atunuu o le lalolagi, a lea faatoa aso lua matou. O le taamilosaga, o le taaviliga o le lalolagi, e le mafai ai ona tutusa le mafaufau o le tagata ma le na faia le tagata. E silisili lava le lelei o le Atua, ae faaletonu lava i tatou. A o lona lelei silisili ese lea. Lea la ua ala ai ona tatou faamanatuina le aso maliu o lo tatou Matai. Aisea? Leaga o le mea lelei. O le mea sili ona lelei na faia mo i tatou. Leitioa a faaigoa le Aso Faraile lenei ia te i nisi atunuu ua Aso Faraile, o le Aso Faraile lelei. Ia a fesili, ia o fea ni mea e tau o le Aso Faraile lelei ae na maliu fasia ai lo tatou Alii? Ae talitonu le tatou polokalame, o le mea sili ona lelei na faia e le Atua i lenei lava aso. Tatou te fiafia ma tatou olioli ai, ia ona o le faaolataga. Leai se isi lava e mafai ona ia faia le mea ua faia e le Atua. Ioe, o le mea lena e taua ia te au le mea e taua o le alofa. O fea e sau ai le mea e tau o le alofa? O le mea o le sao o le faaiuga. Faaiuga lea a le Atua. Ina ua sese ma faaletonu le uluai tagata, o tatou uluai matua, o lana faaiuga lea na fai. Na ona sese lava, then he fix it right away. How? E fanau mai le tama e na te tui ma momoina le ulu o le gata. Kenese e 3. Ina ua uma le Kenese muamua ma le lona lua, ia e faamatala loa e Kenese lona tolu, ioe, le taua o le vaega lea. E le i faapea na agasala le tagata, va i ni fia, ioe. Na a faaletonu lava tatou i le amataga, ioe, o i ina foi na liuliu ai le tofa ma le faautautaga a lo tatou Atua, aumaia se faaolataga mo i tatou. Lea la i ai le aso, ioe, ia te outou i ina i Niu Sila ma Ausetalia, ia o taeao ia i matou i inei i Amerika e faamanatu ai. A o le mea sili la ona matagofie le mea lea, e faamanatu nei le maliu, ae va i le aso e tasi, ae toe faamanatu ai le toe tu mai ma le manumalo. O le tala sili, mea la lea e tau o le tala lelei. Ioe, aua ana faapea nei e maliu lo tatou Alii ma le toe tu mai, ia o lona uiga e leai se mea e tau o se tala lelei. Ae faafetai lava i le Atua, tatou maua le tala, le tala o le tala lelei ina ua faapea lava ona alofa mai, ioe, i le lalolagi, ma ia auina mai ai Lona Alo pele toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia. Matagofie, ia, e toe faatalofa atu ai le tatou polokalame Samoa i lenei itula afiafi ia te oe i le suafa manumalo lea, ia, e pei ona taina atu ai le pese faaleagaga ma ou tapenaina ai se tatalo puupuu, ia, tatou te amata ai le tatou pole, ae ua manatu o le a tatou fai mea faasolo, ioe, e vave foi le itula ma vave le taimi, ia, ae pei ona ou fai atu, Aso Tofi i Amerika i le uluai aso o le masina, ia, a o lena ua aso lua i le aso Faraile i nisi vaega o le lalolagi. O le mea lea, ia, e momoli atu le agaga faafetai tele Samoa, ia, e tusa o le mafuta mai i lenei itula afiafi, ia, ma maua ai se tatou taimi. Ioe, alo maia, tele foi ioe nai manatu, nai lagona tatou tufa, tatou faasoa faatasi ai. A o alu lava le tatou polokalame, ioe, pei ona ou fai atu, o le tatou lava, e le taea lou palauvale mai, ioe, e le taea le gagana, pau lava o le mea, ioe, ona e filogia le tatou tautua ma le tatou auaunaga. E manatu foi o lo o faafogafoga nisi o le aufaigaluega totofi a lo tatou Atua, mea na, ioe, ou te toe lapatai atu lava ma le faaaloalo tele, tautuana le gagana. Mo au lava ia, pe te palauvale tau i le lagi po o le a lava le ituaiga gagana e te lafo mai ia te au, ia, ailoga ou te afaina ai. Ioe, leaga o le uiga lea e ala ai ona ou nofo atu i luga nei ma faaauau le tatou polokalame, ina ia mafai ona tatou aooga faatasi. Ou te aoga atu ia te oe, ioe, e te aoao mai i se vaivaiga o lenei polokalame, tatou aooga faatasi. Se o le mea nei tatou te tuu ifo lava tatou i le lua, leai se tasi lava o i tatou nei ua atoa i ai le meaalofa a le Atua o le iloa ma le silafia. Tusa po ua maua lau PhD, ioe, e aoga i se tagata e le i alu i se faleaoga. Ioe, tusa foi pe te le i aoga i se faleaoga, ia ae taumafai na tuutuu mai le mafaufau ia i latou ua ulufale atu i, ioe, i Universite. O le fetufaaiga lea, o i e taoto ai, ma ou te talitonu foi, o le finagalo lena o le Atua mo i tatou uma. Ioe, ia o tatou iloa le va fesootai, o le faapalepale o le isi, ioe, o le faaaloalo o le isi. Ae le o le sau lava o le tagata ia ma aumai siana agenda e sili atu lana, ioe, i lona silafia nai lo le isi tagata. Ia ailoga e maua ai se faleaoga lelei mo i tatou isi mai le faafofoga. mamalu i le lagi. Iloa foi lona taunuuga. O le mauga tuufua o Gologota. Na ia tu'u ai ma a'u o. sami. Lea se fetu o le lagi. Leai se manu e feleleai. Pe ana fai e le o le alofa lena. O o se tala faafagogo i le lagi. Leai se lagona faapenei. Pe ana fai e le o le alofa lena. Pe ana fai e le o le alofa lena. O ua ma tu le sami. Leai se fetu o le lagi. Leai se manu e feleleai. Pe ana fai e le o le alofa lena. O o se tala faafagogo i le lagi. Leai se lagona faapenei. Pe ana fai e le o le alofa lena. Ioe, ne alii o Tio failua, ia ma nai ona foi mafaufauga. A, pei uma o le original o le pese lea o le alii faifeau ia Suluveta Kurene. Ia, ia, pei o nai pesepesega na feagai ma le vaitau lenei. O le aso maliu feagai ma tatou Samoa, Niu Sila, Ausetalia ma nisi atunuu o le lalolagi taeao ia o matou. E pei e manaia lava le faafogafoga atu i nai pesepesega ia, ioe, e faamanatu atili ai ia te oe ma au ma tatou uma le taua, ioe, o le meaalofa sili, o le taulaga silisili, fai mai o le taulaga e tasi ae afe. Ioe, le a le uiga o lea mea o le taulaga e tasi ae afe? Leai lava se isi taulaga i luma atu pe i tua mai. Ioe, o le taulaga sili na faia e le Atua ma le faamoemoe maualuga ia toe maua ai so ta avanoa. Ioe, oe le tagata lelei ma a'u le tagata leaga. Tatou uma o tagata faaletonu e tau amiotonuina i tatou ina ua tatou talia le taulaga le tasi ae afe, ia e pei ona faamanatuina nei e le lalolagi, ioe, nei ma taeao, ia seia oo atu lava i le Aso Sa. Le aso ananafi na ma talanoa atu ai ma le susuga, ioe, i le faifeau fomai Misi Pauena Tagaloa i lana polokalame Ia Outou Manuia. Ia, na ui la le ma talanoaga lea i le mea, how can we build communities? Community palagi, o le community Samoa, o le community Meauli, o le community Mexico, so o se ituaiga faapotopotoga, ioe, o tagata soifua. Manaia lava la le taua lea. A o le aso atu i ona luma atu, le aso Lua, na ou talanoa ai i le mea e tau o le faamoemoe tulitulimatagau, o lou faa-Samoaina lea o le upu agenda. E ese mai le faa-Samoa masani foi o mi, ioe, o mataupu talanoaina, ia po o le lisi o mataupu talanoaina i mea nei o fonotaga, a, pe na tatou te masani e talanoa loa i le agenda, pe tatou te talanoa i le mea lena. A o le agenda lea tatou te talanoa ai lea, ioe, lea e masani ona ou talanoa atu i le po o le Aso Lua, e pei se fuafuaga mamao, pe ni planning, a pei o se faamoemoe tulitulimatai, tulimatai, ia po o ni faamoemoega tulitulimatagau. Na ou talanoa la i le a foi, i le agenda a Saina, ma le agenda ai foi a tatou ma Samoa. A o le aso, o lea la, leaga o lea na ma talanoa ma le susuga i le faafeagaiga, ia, pe faapefea ona build, pe faapefea ona fausia ia mea nei o community. Ia, e leai se mea o le a tatou talanoa ai fua i le community e isi atunuu, ia e manaia le tatou, ioe, agai i le community a Samoa, e aofia ai mea nei o lotu, e aofia ai mea nei o so o se faalapotopotoga. Ia, e pei la o le mau vaega lea ua alu i le taimi nei o faalapotopotoga a i latou e lagolagoina le HRPP, o faalapotopotoga a i latou e lagolagoina ia le FAST, ia ma le anoano o, ioe, ma le anoano o mau faalapotopotoga toatele, toalaiti, ioe, ma le anoano o faalapotopotoga ta te toe vaai atu ua leai se mea. Ioe. O i ina la, e pei e afua ai le taua o le mea lea tatou te talanoa ai, i le mea e tau o le faamoemoe tulimatai o le tagata. E le gata la o le agenda a le atunuu tele, Samoa, ae tofu foi le tagata ia ma siana foi tamai faafafa. Ioe, e a mo a le tuiga o le tagata ia. Ioe, a oo la ina o tatou omai e fausia mea nei o community, ia, tatou te vaaia ai la tulaga faapena. Ae se i o tatou matamata totoa i ai, pe aisea e faapea ai. O isi community ua loa tausaga, ioe, well established, ua lelei mea e tulai mai. O isi community, e le i leva ona amata ta toe vaai atu foi ua leai se mea. Ioe, fai mai ua taape atu, o le a ma le a. E manaia la, ona e pei e fesootai le mea o le how to build a community ia ma le mea lea o le agenda. O lona uiga, e le gata o agenda atunuu taitasi, ae tofu foi le tagata ia. Ioe, everyone has one, has an agenda. Ioe, e pei e logo malie foi lele i le, ae a tatou silasila totoa i ai, o i ina tonu lava e afua mai ai le lelei ma le leaga o mea nei o atunuu, o faalapotopotoga, o lotu, o ekalesia, ioe, so o se faalapotopotoga. Pei ona fai atu, leai lava ma se mea o le a tatou talanoa ai fua i le agenda a Toga po o Fiti, manaia lava si a tatou mea tatou te o tatou te, ioe, e tatou te velo aso i ai, ia, e aoga mo oe, e aoga mo au. Se mai lava. A ou manatu i puapuaga taifai gata Lutia oe luga o le sa tauro le sasama le tā Lou ali'i o oe na foafoaina lava mea uma. Ua e aumai lou alo pele e maliu ia ola ita. Tangi ai o le loto faanoa noa e lona tino na momomo. Fanua i Korokota le toto na maligi o i se talofa. O fao i ona aao ma le pale tuitui luga o si ona ao. Le tao i lona itu maligi loi mata leai se upu. Ua ta'uaga salaina oe talu i talepa mota. O ai ea a'u nei le tagata Iesua e puapuaga. Pologa i le satauro o la'u salaina ia magalo. Ua e aapa mai nei agaga ia aua nei fano. Ua e aapa mai nei agaga ia aua nei fano. Ua e ma asiasi ona o ita ina ia laveai. Pei o se toga fitiga ma pui ai se maitigaina. Agasala ua tele ua alu pei o se galufati. E le mafai lava ona ou Sa uagasalaina oe talu i talepa mota. O ai e au nei le tagata Iesua e pua puanga. Pologa i le satauro o lau sala ina ia magalo. Ua e aapa mai nei agaga ia aua nei fano. Ua e aapa mai nei agaga ia aua nei fano. Ioe tauagasalaina, manaia le pese ia pei e afua mai siufofoga o le alii o Lupe Siliva, Teveli, ioe, faafetai mo ia fatufatuga foi aoga mo i tatou uma lava. Ia pei o nai fatufatuga ia talafeagai mo lenei vaega, ioe, o le tausaga o le tatou feagai ai o le lalolagi ma le faamanatuina. Ia toe faamanuia atu le Eseta, ioe, ia te oe le tama, le tinā matua, le lauao sinasina, ioe, o le tupulaga o teine ma tama, ia o le aufaitofa, o le aufaiuta o le tatou atunuu, ia seia oo lava i tupulaga laiti, tupulaga talavou. Ioe, ia e toe faatalofa atu i le tatou polokalame le siufofoga o le taeao fou, lana polokalame masani e fasa le vale ae taunuu. Malie ia o le polokalame a le susuga i le faifeau fomai ananafi. E fai mai le polokalame a le faifeau, ae oso faalava ane ai le tagata, matua fai mai lava au i le faatoa ou tilotilo la i ai anapo. Ia ua, ioe, ua agai i ai, ua talofa i ai foi lea, ioe, i le gagana na faaaogaina. Ae talitonu, e le faapena lenei afiafi. Na tatou talanoa i le vaega taua o le faamoemoe tulimatai ia po o plan a atunuu tetele. E i ai foi e silasila i le i se agenda a lenei atunuu o Amerika, ia e faigata lava ona mateia. E pau lava le agenda e iloa ai e le lalolagi, o le mea foi lele o le gaoa, o le pao ae loa le mea i o oso Amerika, pao ae le mea i o oso Amerika. E pei e tulai le atunuu nei o se faamalu e malu i ai atunuu uma o le lalolagi. Pei o le agenda lena, o le faamoemoe tulimatai lena a le atunuu tele lenei. Na tatou talanoa i le agenda a le Malo tele o Saina, ioe, na tatou talanoa foi i le agenda a Samoa. E pule la oe, pe faapefea ona e faauigaina, pe faapefea, le a sau vaai ia Samoa ma ana, ioe, o ana plans, o ana faamoemoega, ioe, tulitulimatai. O le tatou polokalame, o le vaai a le tatou polokalame, o le agenda a Samoa, ioe, toe faamautuina lona soifua saoloto, lona saolotoga. Ioe, pei o le agenda lena e vaai a le tatou polokalame, ua afua ai ona vevesi tagatanuu o Samoa. Fai mai isi e manaia le mea lea e fai mai le agenda lea a Saina, ioe, e matagofie ai mea i totonu o le atunuu, e siitia ai le tamaoaiga, e siitele ai galuega e faatinoina infrastructure. Ioe, e tele ai ia mea o malae vaalele, tele auala laupapa, tele, ioe, pe a o tatou faataitai ona o tatou pei o Saina e vave le development. Ioe. Ae fai mai foi isi vaega, leai, faifaimalie si o tatou mea e moomia lava, ioe, tatou te le, e le, e aumā mea feilafi, e aumā mea maualuluga, e aumā le, e pei o le isi lena vaai i le tulaga o le agenda a Samoa i le taimi nei. E afua e lana feteenai tagata i le taimi nei, ona o eseesega o faamoemoe tulimatai po o agendas ia a tatou. A o le aso, Ua manatu se i o tatou tilotilo leaga e manaia le mataupu na talanoaina e le susuga i le faifeau fomai ma si alii palagi lea ona o le vaavaai mai, ioe, o le vaai mai fafo o le faamalama ma le vaai i totonu o lea e saofai ai i totonu o le fale lea. Ioe, e ese le vaai, there's a different perspective from outside the window. You look from outside, ia ma le, ma le perspective a le tagata lea e saofai ai i totonu i i. Le a le vaai mai totonu through the window ma le vaai a le tagata lea e saofai i totonu. O nai mea ia, pei o tulaga faapea e matagofie se, sorry, e faatupu manatu, ioe, e faatupu lagona, e faatupu manatu ia i tatou e fai ai le judgment a le tagata lava ia. E le o se mea foi lele e faaalia ai se faafiapoto o se isi, ae pei e manaia mea na e te iloa. O le challenge foi lea a le tatou polokalame, a e silasila totoa i ai, e fai ai lava e oe lau faaiuga i mea nei a o tatou ola i le lalolagi lenei e tumu i mea faaletonu. Na ma talanoa la le susuga i le faifeau fomai, ioe, po o le susuga foi ia Doctor Misi Powena. Ia, e pei sa ou taumafai lava e talitali malu, ioe, nai ana vocabs tetele na, ioe, umi upu, ioe, pei o nai e taumafai e talitali malu mai, ma ia mafai ona faafaigofieina i lou soifua ma lou ola. Aua po o le a le umi o upu tatou te talanoa i ai, a le mafai ona tatou nuti e faafaigofie, e faigata foi la ona sink in i le mafaufau ma le, ioe, o le tagata. Ae tatou te le i, se i ou faatalofa atu lava, faatalofa atu Helen Alo Ulugaono, faafetai le feiloai mai. Ia Marie Alosio, oi sole, loaloa aso a Marie, ia faafetai le feiloai mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ioe, ia faatalofa atu foi ia Monika, ioe Televave, faafetai Monika le feiloai mai. Ia Tamara Vaatausili, soifua manuia i lau susuga i le Alii Aoao i lou mafuta mai, ia o fea le mafuta mai taua Tamara, ia faafetai tele i le feiloai mai i lenei vaega o le aso. Iliganoa Sagale, ia faafetai, faafetai le feiloai mai, faatalofa mai foi i le tamaitai o Helen Alo Ulugaono, ia faamanuia atu foi ia le Eseta ia te oulua ma le nofo alo, faafetai le feiloai mai. Marie Alosio, ia o se aso fita ma faigata o lenei aso, ia ona o le aso lenei e atoa i ai le 2 tausaga talu ona motusia. Oi sole. Ia, Marie, ea, o lelei taua, o lona uiga e foliga mai o lena ua nofo toatasi tatou Marie, leai se mea sili, ioe. Ua alu le na e faalagolago i ai ma e mapu ai i lona paolo. Tatou la ia ua nofo toatasi i le taimi nei, e leai lava se isi paolo e sili ona toe faalagolago, ioe. A ua sola le tina, ia, o le paolo o le tatou matai tatou te mapu i ai. A ua alu le malaga a le tama, ioe, pau lava lea a faapea sa tatou faalagolago i o tatou taitoalua e paologia ai le soifua ma le ola, ae ua fai i lagi le folauga, pau lava lea o le mea tatou te agai i ai, e paologia ai tatou. Paologia i le a? Ioe, paologia i le Iesu toetu lea. Lea ua tatou faamanatuina i lenei tausaga. Faafetai tele Marie, ia faifaimalie, faifaimalie atonu lava e toe tau atu le valaau ia te oe i se isi taimi. Ioe, aua le vevesi fua i mea faatauvaa. Faafetai le mafuta mai. Mapuitiga Aniseko, malo. Ia, faafetai le feiloai mai ma faatalofa mai. Ia, faatalofa atu foi i le tatou tautua ma le auaunaga. Fia feagiai Tauvao, ia, malo, manaia lau faarosa. Ia, faafetai tele le feiloai mai i lenei vaega o le afiafi. Lole Vaafusuaga, ioe, talofa, ioe, lau susuga, ia manuia le auaunaga i lenei afiafi. Ia faatasi atu pea le Atua i tiute fita, ia, ma le tatou atunuu o Samoa. Ia manuia fuafuaga o totoe, alofa tele atu mo oe, ia, ma le faletua ia Soli. Faafetai tele Lole, faafetai ia mo ula ia ua taunuu mai, ioe, na lafo mai ma ioe tina o tamaiti. Faafetai tele le mafuta mai ia Lole. Ioe, ia, o lea foi la ua faapea mai, ia, malo fia. Toalii Junior Elekosi Tofilau. Soifua manuia i lau Afioga, ia, tulai mai foe aemaise o le faamanatuina o le Eseta. Faamanuia atu le Eseta Toalii, manuia atu ia fai oe o le tamaitai o le Alii, ia, faamanuia atu le Eseta i si ou aiga, ia, ma le nofo a alo. Vaiu Tumoe Ale, ia, faapena, Vaiu e mafuta mai oe i fea i Senieko, ia, faafetai le mafuta mai, ia, faamanuia atu foi le Eseta ia te oe ma le mamalu o le aiga. Ia, lea ma le toatele o i tatou a ua pau ia te au se suafa, Vaa na kau, ia, o lo o faatalofa mai i fea, Queensland, Australia. Ia, faamanuia atu foi le Eseta Vaa, malo le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, mafuta mai foi si ou uso lea, Lio Pulusau Repoamo Musu, ia, soifua manuia, ia, i lau tofa Lio, ia, talosia o manuia, faamanuia atu le lea le Eseta ia te oe ma le faletua ma le nofo a alo. Ia, o lena lava o lo o ioe, toatele Suepasi, ia, lau Afioga i le Peresetene, ioe, o le tatou vaega a le Fire Supporters Group i Utah, ia, e pei o le Afioga i le Peresetene ia Suepasi, ia, lea o lo o mafuta mai ma faatalofa mai. Manuia le Eseta uso, ia te oe, ia, ma le faletua ma le nofo a alo. O Hana Lave Matautia, ia, lena, ioe, e le sese le tala a si ou tuagane a o Hana, tatou e paolo tatou iā Iesu. Ia, lenei, faafetai. Anaua Talaileva, faatalofa atu i lau susuga, ia, from Auckland, New Zealand, mafuta mai Aukilani, ia faafetai tele Anaua, malo le feiloai mai. Ia, fou lelei Siuao, ia, ia, aua e te mafaufua e tuli mai se upa ma se tā meaai o lenei afiafi. Malo faafetai le feiloai mai. Ia, mai se tā lipoti fou o le tā, po o le a le rate ina ua i ai tatou o le tautua a le Western Union ma le RIAS, faamolemole. Sylphen Samoa, manuia le polokalame i lenei afiafi, toe tu mai o le tatou alii. Ia, faafetai tele Sylphen Samoa, faamanuia atu foi le se o le na o lou tausē a Kerisimasi ma le tausaga fou alii. E le i, ua ou tausē i ai, ona e le i leva atu le Kerisimasi ma le tausaga fou, a lenei foi ua 4 masina. A pei o le mea lena e tau sese ai lava le faamanuiaga o le Kerisimasi sole ma le tausaga fou. Ia ae faamalie atu foi a sasi atu, ia pei o lena, ioe, te i ua sasi atu lata faamanuiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia ona o le vave o le taimi ua tatou i ai nei. Ia fai mea tonu Piula, ia soifua manuia, faamanuia atu le tausaga fou, ia, ia vaai, faamanuia atu ia le aso maliu ma le toetu, ia, mo i tatou uma. Fou lea ua faailoa mai e fou $2.46 le rate a le Vico Western Union, ia, ae $2.43 le RIAS Money Transfer. Mo i tatou e fiafia e lafo le tupe i Samoa, ia o lea ua, o le rate lea ua tau mai e le Western Union, agai ane, ioe, i le tautua ma le auaunaga a le Al Rubio's Tuna Market. O i latou lena o lo o faia le tautua i le gata o mea tausami, tausami Samoa, e vela, po o le le vela foi, ia o lea foi e i ai le tautua ma le auaunaga i le vaega lea. Ioe, so afio ane, susu ane, maliu ane, ia, i le foi tautua a le Al Rubio's Tuna Market. Ia, ona o lea lava tatou te i le aso, ioe, le aso maliu i nisi vaega o le lalolagi, ia, ona taoto lea o le tatou Alii i le aso e tasi, le aso na'i atoa lava, ae toe tulai i le vaveao o le Aso Sa. Usi me lau faafofoga, lelei lava le tatou agai i nai pesepesega ia, e uma loa foi le aso maliu, ia ona tatou le toe faalogologo foi lea i ia pese. Manuelu Leuluai Alii Junior Fauoo, ioe, ma le siufoga matagofie ma le pese maugae mamao ia tumau pea i le sa tau. Se a ta faalogona ia pese. Pei e toeitiiti lava pese pei e sau lava le fati pei e agai mai lava i totonu vane ate o ta loimata i fafo. Faafetai tele Lemuelu ia mo lou sao foi i le tatou polokalame faapitoa mo le aso maliu ia i lenei vaega o le lalolagi e pei ona matou mafuta atu ai. Aua ne i galo le tatou faatalanoaina ia o nai a tatou faafafa tatou te feoai ma tatou. Le gata o faafafa e feoai ma atunuu taitasi o le lalolagi, pei ona ou talanoa atu ai i le faafafa a Saina, ia po o lana agenda, ia po o lana po o ona faamoemoega tulimatai, ia ma le agenda a Samoa. Lea foi la ua ou amata atu i le agenda a le atunuu lenei, o Amerika, o lana agenda e pei o ia o le faamalu e malu ai atunuu o le lalolagi i le vaega faafitafita, i le vaega o le tamaoaiga. Ioe, e ui lava ina faaletonu le tamaoaiga i le faamai pei ona ma tele tagata maliliu, ae le o mafai, atonu e te talitonu mai i lau tala lea e taumafai atu, ae le o mafai, le o mafai ona toilalo popo ai le tulaga o Amerika i le lalolagi o le faamalu e malu ai i atunuu uma o le lalolagi. E pau loa le tamaoaiga o Amerika, e mautinoa ua faaletonu le lalolagi. E fulu loa Amerika, e mautinoa ua fetalei uma atunuu o le lalolagi. Mea lena e inaina ai Saina, ioe, i le atunuu lenei. Ma e fiu e inaina, e le mafai ona o latou faia se mea i Amerika. O le mea moni ma le mea mautinoa le mea lena. Afai e te le talitonu i lau tala, do your own research. Ioe, e manino ai ma ioe, e, so lona uiga, e le o ni tala ou te nofonofo lava fai atu. E na ala ona ou faamatalaina mea ia, ona ua alu le taimi. Ioe, ioe, e tele mea o le le aoga i se feau, le aoga i se isi lava mea, ia, a o le taumafaiga e saili mo le a? Mo le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i lalo o lana polokalame e fasa le vale ae taunuu. Uma la ona tatou talanoa i le agenda a Saina ma Samoa. Lea la a tau agai mai le tatou talanoaga i le agenda, ioe, a le tagata lava ia. Aua ne i faapea tatou e leai, leai e tofu uma lava tatou ma nai a tatou faafafa. Ua ala la ona ou fiafia e te talanoa, ona na ma talanoa ma le, ioe, i le vaega tonu lea, i le build ina o mea nei o a foi, faapotopotoga a tagata. O mea o lotu, o aulotu, o faalapotopotoga e pei e i ai vaega faaupufai, e i ai so o se faalapotopotoga, any community, so o se community lava e i ai ni tagata toatolu, toafa, toalima, toaselau, toaafe, e faamoemoe so o se faapotopotoga, e leai lava se isi mea e faamoemoe i ai, e faalagolago le lelei ma le mautu ma le mausali o faalapotopotoga ina ua iloa tausi le va fealoai o agendas eseese uma nei. E sau loa le tagata i totonu o se community ma lana agenda e manao ia faamanino lana agenda e sili atu nai lo so o se isi lava agenda. O i ina, a le tuliesea ma le community, e malepe ai le community. Aisea? Ua sau ma le, e pei lava o le tala foi lele e masani ai tatou, se tuu i ina lou tuiga aua le amoa mai i inei. Ioe. Aua tuu i ina i lou fale, tuu i ina i lou fale lou tuiga, se i tui foi pe a oo i se taimi, ae aua le aumaia i totonu i i leaga e faaletonutonu ai mea nei o faalapotopotoga. Faatalofa atu i si ou uso lea, Lio Setu, ia ma le faletua ia Togiaso, mafuta mai i ina i Ausetalia, faamanuia atu ia le aso maliu, le Eseta, pei e se ala tafaalogo pe a pei lea upu le aso maliu, faamanuia atu le Eseta, Lio ma le faletua, ia i si toeaina ma si loomatua ma outou uma, Foulitiuao, Ana Kose, malo le soifua manuia, ia faafetai foi le feiloai mai, Ana, faamanuia atu le Eseta mo tatou uma lava. Jacinta Stanley, ia faapena foi. Bless Good Friday. Ia, Aso Faraile lelei, manuia le Aso Faraile lelei, talosia, ia aua ne i vave leaga le Aso Faraile, ia, pe a faasili le tagata i lana agenda. Ioe. Ia, lena o lo o talatalanoa atu nisi o i tatou. Ia, lena. Fai mai fia, ioe, e a foi, fai mai fia e flu Amerika ae diarrhea ai ia isi. Ioe, e pei o tala foi lele, pei e tatou te faia faametafoa tala, ae le mafai ona sese tala ia e taumafai atu. Fasa sivale, ae i ai le taimi e sao ai. Ioe, e tatou te fiu e natia mea ia. A silasila foi, e pau lava lenei o le atunuu, e tifatifa lava Saina, ia, e fai solo ivi o Saina i isi atunuu o le lalolagi. Ioe, e tele foi a latou mea ua omai faatino i totonu o le atunuu lenei, gaoi atu lea mea, gaoi atu le information o lea mea. But at the end of the day, e le mafai lava ona o latou faapea ua latou control ina le atunuu lenei. E fai lau tala, o i nei, ae se mea toeitiiti tofu cities eseese, tofu i se setete, e fia ni mo ni mea o a foi taua mea, Chinatowns, ua mautū ia mo mea o cities, o mea o lea foi le kau o mea, ioe, pei ni shopping center, ua mautū ai Saina sole. E fa'i o Saina, o Kolea, ae leai lava faapea ua mafai e nei tagata e faitau afe foi, faitau miliona Saina i totonu o Amerika. Ae a e tilotilo lelei i le system a le atunuu lenei, o le poto ia, o le atamai o le faiga o lana system. Po o a foi tupe tetele e te totogi, o lou totogi, na e tilotilo la ia, e oti oti lava e le system o le atunuu nei, e sau lou totogi, ia, ua toeitiiti lava afa, ioe, mea i ai. E atamai, e atamai le system, e poto le system, ioe, ae silasila la i ai, e pei o le uiga o lau tala, e ala ona ou taumafai e faamatala Saina ma Korea ma atunuu Asia ma atunuu komunisi tele, fau ma soloi atunuu komunisi tagata i totonu, Cuba, Lusia, ae a outou silasila i ai, e le mafai lava ona onoono i luga se latou, pei o le mea lea e fai nei Saina i Samoa. No way. E matamata totoa i ai. E afua mai i le agenda, e afua mai i le system a le atunuu. E fiu atunuu ia e taumafai e build up a latou mea i inei, ioe, pe tasisi a latou fua i fea, e i ai lava le taimi ta te alu atu ua ave i lalo le fua. Pei o nai vaega na e iloa ai e mautū le system a Amerika e feagai, ioe, ma isi atu, aemaise atunuu komunisi. Ioe, siomia, o Cuba le isi pito e feausi ane Cuba i o i Miami. Ia, e fiu, a e alu i ina i lena, e fau le mea o le Cuba. E fau le mea o le tagata komunisi. Ae leai leai lava se taimi tatou te alu alu lava ta faapea, o ta faalogologo atu, ua faapea mai le, ioe, le Peresetene ma le, o lea ua malosi mai le vaega faakomunisi lea mai lea state. Leai se mea faapena. Aisea? E mautū ma mausali le system. Ioe, e afua mai fea? E afua mai ona taitai. A o fea le mea sau ai? Lea tatou te talanoa i le mea e tau o le agenda. O le agenda o le faamoemoe tulimatai. Taua ia. Ae pei la leaga ua tele lou taimi i le aso Lua na ou talanoa i le agenda a Samoa ma le agenda a Saina. A o nai mea na e tatau ona malamalama i ai le tupulaga talavou. Ioe, na aua lea le faavalea e le isi, ioe, le isi pogisa, le isi pogisa. Ae pe a oo ina o tatou manino ma malamalama i le mea lea e tau o le agenda. Ioe, ne i te i foi ua oso mai se isi o le agenda lava ia mo mea o lisi o mea o mataupu e talanoaina i fono. Leai, o lea ou te talanoa atu i mo mea o long term plannings, ia po o mea o le, ou te talanoa atu e include ai le mea tau infrastructure. Ioe, vaai, e taua ai le mea tau o le faamoemoe tuli, tuli matagau. O le faamoemoe tuli, tuli matai. A se atunuu, o se ekalesia, ma so o se mea, a o lea la ua tatou agai ifo i lalo te isi, ioe, o le tagata individual ma lana agenda feagai ma mea nei o a communities. O le tele ia o le faleaoga o le mea lea mo i tatou uma, including myself. Aisea? Leaga o i e te tala, tatou te talanoa loa i le mea lea, lea e masani lava tatou, pei e faatalaula le talanoa, lea e masani faapea, ai foi a amo mai le tuiga o le la, a, e pei e faapena, e faapena, aisea? Se leaga e malepelepe ai mea nei o community. Teu lelei se utuiga i lou fale, ae sau tatou te, e opogi le mea lea, se i mautu lelei faavae o tagata taitoatasi o fausia le community, ona faatoa amo mai loa lea o lou tuiga. Aua a mausali le foundation o le mea lea, e fiu e tui mai lou tuiga, e fesuisuiai mai tuiga, e le toe ano i ai se isi. Aisea? Manino ma malamalama le mea lea e tau o le loto. O le a le loto? O le mafaufau. E afua ai, ia, e pei e taua le tatou o faatasi ma faaaoga le kalama o le gagana. Tatou te talanoa loa i le loto, tatou talanoa i le mafaufau. Tatou te le talanoa i i, tatou te le talanoa i le agaga. E ese le mea o le agaga, ese le mafaufau. O le mafaufau lava ia e o faatasi ma le loto, o le mea e faasino i le loto. A o i ina la e taua ai le vaega lea Samoa, ioe. O le fausia o communities eseese, e moomia e tagata le mea o le a? O le manino o le mafaufau. Ia malamalama le mafaufau o le A i le E. Ioe, ia malamalama le mafaufau o faafetai ia Faamanu. Po o a ni faaletonu o Faamanu, ae a sao le mafaufau o faafetai, ioe, e na te iloa fetuunai mea ia aua ne i feteenai. Ae a faaali mai le faafiapoto o Faamanu ia oso atu ma si au faafiapoto, na feaei loa laia lea. Ioe. E leai la se mea a tatou e maua. Seia vagana ua alu ifo i lalo Faamanu, o le mea e tatou te vaaia, o le pau ifo ma faafetai i le mea lea. O le a le mea? Pe a iloa e le tagata ona alu i lalo. Ae tatou te tau fai feaei loa, ia lena la e faapea ai le upu a Samoa, e gau le sila i le fai. Taua ia o nai mea ia. Ae afua mai le a? E afua mai le agenda. E afua mai le mataupu lea na tatou talanoa ai. Ioe, o si au faafafa e te fealuai ma oe ma feaveai. E le mafai, ioe, e te alu lava ma amo lou maasalafa i le mea o lo o taumafai. Po o fea lava la le community e te alu i ai, a e alu lava ma lau agenda e sili atu nai lo anybody or everybody, e te iloa, o oe la e malepe ai le community lea. Aisea? Ioe, teuteu lelei, ioe, ma faatonutonu folau si au agenda. O le a lou faamoemoe maualuga tulitulimatai, afai e le suti i le community lea lau, le agenda lea e te alu atu ma oe, e aoga ai i totonu o le community lea. Faapefea ona fai lea tala o lou aoga ai? Puepue maua uiga taitasi o tagata, ae aua le alu atu loa sisi loa ma le fua. Aisea? Leaga foi o le mea tonu lava lena o lea e fai e Saina ia Samoa. Na ona monomono atu lava siana agenda i totonu, monomono atu, monomono atu, o le mea tatou te totoo, ua sisi le fua o Saina i totonu o le tatou atunuu. Aisea? Agenda, le mea lea tatou te talanoa ai i le Aso Gafua, lea lava e faaauau i le aso nei, a o lea la ua scale down le tatou talanoaga agai i le tagata e toatasi, ioe, ma lana agenda tauave. O lona faamoemoe tauave. Pese lea, na molimanao mai ai le tamaitai o ne i te i ua fiu e tali mai lana pese, le tamaitai o Hana, o Hana, pese sa faafinagaloina. sa sauro sa saulangi pe anumapo E tao'i nona i tutaumata Ae pele sui ai o tama faufau A o se sala fai fuele ai sona sese E talofa e i lona lopele A o tatou agasala ma tatou leaga O lona manatu ia ola uma o agaga A o tatou leaga ma tatou agasala E se sala fai fua lava E se sala fai fua lava. Oi talofa e ua manu alona tino Talu le la lolagi o le faavasino Lana alaga no uta mai ua taunu Na paulea o siana upu Oi talofa e ua manu alona tino Talu le la lolagi o le faamasino Lana alaga no uta mai ua taunu Paulea o lana upu A o tatou agasala ma tatou leaga O lona manatu ia ola uma o agaga A o tatou leaga ma tatou agasala E se sala fai fua lava E se sala fai fua lava. Ioe, matagofie upu foi o lea pese, o se sala fai fua lava, ioe mai le alii o Logoipule pei ona molimau mai ai ia le tamaitai o Ohana ia i lenei vaega o le afiafi. Se i tulitulimatai pea le tatou polokalame, ioe, ina ne i se taitaliga i la outou faafofoga, ae ala ona ou talanoa i le upu lea, e taua, e le gata o upu e aafia ai atunuu tetele, ae aafia ai o tatou tagata taitoatasi, ia aemaise lava o tatou e taua le ola i totonu o le community. Manaia la le isi vaega na tau i ai le talanoa a le susuga i le faifeau fomai. E i ai mea alai ona le nonofo isi tagata, na le fia o isi tagata i totonu o mea nei o faalapotopotoga. le a tatou talanoa pea i lo tatou atunuu o Samoa. E i ai isi tagata e na ona tu atu i fafo, ma lea na ou faaaogaina ai le tilotilo a le tagata from the window. A e tilotilo mai i le faamalama, ioe, e le manino atoa lau vaai i totonu, leaga e i ai mea ia i talane o le faamalama e tele seiloga e tuu i totonu lou ulu ona e tilotilo mai lea faatoa maua ai. A o le tagata lea i totonu, e manino atoa lana vaai i totonu o le fale. A alu atu la tagata tu i fafo ma tilotilo i totonu, a alu atu le tagata o lana agenda e le se tagata e manao i le mea o le faasoa, ioe, manatu ma lagona, e alu atu ma lona manatu foi lele e le faiaina lana finau se tagata. E alu atu ma lana agenda o ia o le tagata aoaoina lelei. E le e gata la lana vaai i le window, e gata lana vaai i le faamalama, e le naunau ia oo i totonu i le mea lea o lo o i ai le community. Pe aisea e faapena ai? Ioe. A o tatou fesili pe aisea, e afua i le mea lea tau lea, lea tatou te talanoa ai, o le agenda. Ioe. Ona o mea tauave i le tagata mo le taimi umi. Ae moomia la e tatou le o i totonu o le fale lea, ioe, o i ina e maua ai le faleaoga mo tatou uma. Tatou te nutimea, upu a le atunuu o le nutimea. Tatou te o tatou, ia tatou te talanoa o le upu o le nuti, ia e pei foi o le mea o lou tago nunuti se mea. Pe alu lua se fai mai, oi ke o kou nunuti oe. Ioe. E vaai nai upu na, e sau ai i ina le manutinuti, aveese le u, ae sau ai le upu manitiniti, maniti tino. Taua ia o nai vaega ia o le gagana, e ao ona o tatou malamalama i ai. Ia, a o tatou le o la i totonu, gata le tatou vaai mai fafo i le faamalama, o i ina foi la, e le malamalama ma aooga faatasi ai ma tatou ma tagata ia i totonu i le community, i totonu o le fale. Na ona tilotilo mai lava fai loa lata ita judgment, ae, e le o le level la i ai au. E le, e le i ai, e le, ia se i vaai o tagata le aooga la i totonu o. Ia se i vaai sole, e uma ai ma tupe a au i i le vaai, ta mai ou te vaai atu sole o fe e uma lava mea ia ou te vaai atu totonu i i. O kuoli uma lava mea ou te vaai atu i i. Ia, toe foi se tamaiti. Vaai foi, e afua i le a? E afua i le agenda. Lea ua na faitauina faalemafaufau tagata ia i totonu o le fale. E le suti i ai na ia i totonu i i. Ioe. Le tele ia o le afaina o lea mea o le agenda. E le gata ina afaina ai atunuu tetele, ae afaina ai ma tatou taitoatasi uma i a tatou filifiliga e fai. Ia ona toe foi lava lea i le faamalama i si ata vaai puiti, i si ata vaai puiti lea ta te tilotilo i ai i le faamalama. Ona ta toe foi lava lea i i, e ta te le o iloa le tele o le taua o tagata ia e galulue i totonu o si faamalama lea. A ua ta sau lava ta ita o ta tilotilo mai i le va puiti o le faamalama, gata ai i ina lata vaai. E le i i ai se manatu o au se i saili i ai sou auala i totonu, se i o ta alu ta te nutimea faatasi ma tagata ia, po o le a se faleaoga ou te maua mai ai i i. E lona uiga, o tatou, e adjust agai i o i tagata, ae aua ne i taumafai tatou e adjust mai tagata ia tatou ma le agenda a au lea e alu atu ma au. O le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai i aso taitasi, malie ia. Ou te galue i le Taitaifono o le matou vaega e taua o le FAST Supporter Group i inei i Amerika. Ou te taua le vaega lea, sole toeitiiti tau, manu e vaai mai sole Iesu o ta alu atu, matua tumu i lota ita. Matuai o ta le fiafia lava, aisea? People have different agendas. A o agendas foi la tagata ia, e le ni tamai agenda, o matua mea malolosi lava. Ioe. Ona ou nofo loa lea ma ou tilotilo, afai nei ou te taumafai e adjust mai ia te au, malepe taeao, e malepe nanei. A, a o le mea la na aoaoina ai, ioe, adjust agai i o, adjust lou faatauvaa i tagata ia e le mafaufau ma lafoga. Ioe. E le gata ia Samoa ma Saina le mea o le agenda, ae aafia uma ai lava tatou taitoatasi. Ina ne i e manatu ane oe lena e te silasila mai ma e faafofoga mai e leai sou agenda, ia o lea ou te fai atu lava ma le agaga maualalo, toe silasila totoa. Toe silasila totoa le tagata ia te ia ma ia lava, ia te au ma au lava. Ioe. O lona uiga, o le tatou talanoa i mea nei, i si au faafafa ma si au faafafa lea e tauave i aso uma, e taua lo tatou adjust i isi tagata, ae aua ne i o tatou naunau e adjust mai tagata agai i le agenda a tatou lea e tauave. Tasi lena mea tau o le a, o lalo lava e saili ai Malo. Tiga lo ta faalogo atu sole ua tau i le lagi lo ta ita i mea, ae ta te taumafai e adjust i le mea lea e ita mai ai le tagata lea, i le mea lea e le mafaufau mai ai le tagata lea. Aisea? Leaga tatou te faataumatatao loa, e leai se toafilemu e maua ai. E mafai foi la ona tatou oo lava i Samoa ma le feagai ai ma atunuu tetele lea e faapenei atu. Ioe, faapenei atu mata ma taumafai e avatu ia mea le tamaoaiga e maunu ai le tofa ma le faautautaga a le Samoa. E na o le mea o le, ia, ina ne i ou faaaogaina le upu maunu, a o le maunu e faaaoga e le aufaifaiva, ioe, e maunu ai le i'a. Ae le mafai na sese, na alu ese ma le tatou faaaogaina o le upu lea i le tulaga o lo o tulai mai ai Samoa i le taimi nei. Ioe, e faamalulu le gagana, ae o gagana e faigofie ona tatou malamalama ai. O le taimi nei, o le taufaoina e i latou, ioe, popoto, e i ai le latou maunu o lo o maunu ai le tagata palota. Ma e le mafai ona o tatou o ese ai ma le mea lea. A faapea o oe o le tagata palota, tama ma le teine, o le tama ma le tinā matua, ua uma ona fesootai lou faamoemoe tulimatai ma le faamoemoe tulimatai o le toatele o Samoa, e fiu la le maunu. E fiu le maunu lea e tau togi atu. E le mafai, le mafai, ioe, ona maunuina oe pe a faapea ua malamalama ma maioio lelei, ioe, lou faamoemoe tulimatai. Lou faamoemoe tulitulimatagau ina ia ola saoloto. Aisea? Leaga o le agenda lena a Samoa, o lea e toe tau fafatu i le taimi nei, ia toe foi Samoa i lona saolotoga masani. Samoa lava ia o le atunuu saoloto. E pule le tagata i le mea e talafeagai mo lona aiga, mo lona nuu, ae vaai i le agenda lea ua alu atu. Tasi le leo e faatonu folau ai mea uma. E le o le agenda lena a Samoa na avatu i le Atua. O le mea moni lava le mea lena. Ioe. O le matafaioi lava a le tagata Samoa, ioe, ma le meaalofa a le Atua ia Samoa. Ioe. O le alofa e afua ai ona le feteenai ia le faamoemoe tulimatai o le isi tagata ma le isi tagata. Ae ua a le taimi nei? O lea lava ua amata ona togi atu le maunu, togi atu le maunu, togi atu le maunu. Ia ona pei lava lea o le tala a le faifeau, tuu atu, togi le mata o lea ua ai le akule. O nai, ioe, fasafasaga na e ao lava ona tatou, ioe, tulitulimatai, ioe, ina ia maua se mea aoga mo i tatou. Ae aua ne i faigofie ona tatou aia le maunu a le tagata o lo o taumafai e maunu ai, ioe, tatou tagata Samoa. Toa pea le toovae, mau pea le toovae, ioe. Ia, ma maua le onosai e onosaia ai mea o lo o tulai mai i le taimi nei. Ioe, lava le Helen, ioe, Samoa Agenda, Freedom, How, ioe, faataua le fast. Ia, manaia, manaia. Alii Manumanu Livingstone Tauvao, ae faafefea la te i ua ka toe nofo atu i se saiga fai pisinisi a o lea ua ka manao e avatu lenei pisinisi i Samoa, aua le alualu i luma, aua le alu luma o loka aiga, ae o se sao foi iā Samoa. E le o lea a faafaigata ai la ona faataunuu sota sao mo lota aiga, a o se manuia foi lautele mo Samoa. Tele ia o Saina Aliimalemanu a a e silasila i le taimi lenei, Saina Samoa, ia po o Saina Samoa i ai a mau, e pei o nai Saina na, ua feteenai ma Saina ia ua o atu i le taimi nei. O Saina na o atu i Samoa i aso ia, e o atu e, e, e le i o atu ma se faamoemoe faapea latou te pulea Samoa. Ioe, na mafai lava ona toe aveese nisi, ua ese lenei vaitau o le, o le olaga. Ae manaia la si mea na alii ma le mau, alii ma le manu, e mafai ona tatou tilotilo i ai, ia, i le mea foi lele o le tatou taumafai ia manuia lava, na o, na o au ma lou aiga. A o le vaitau lenei o le tausaga, e le o toe moomia lena, le mea lena o lou vaai ifo na o oe ma lou aiga. A o tatou saili alii ma le manu a Livingstone Tauvao, a o tatou saili laveai mo Samoa i le taimi lenei, e le toe moomia sou alu e te palota ina ia manuia oe ma lou aiga. E faapito lagona na. Ioe. Tusa foi la pe maua sa ta teine Saina i le taimi nei, a o le teine Saina o lona, o lona tamā le milionea Saina. Ae afai e moni lou alofa ia Samoa, e le mafai lava ona ou ave i Samoa lou toalua Saina lea. Ioe. Aisea? Leaga na o atu e manuia ai na o au ma lou aiga. I le taimi nei lava, o lea ou te talanoa atu i le moment lenei, ou te le o talanoa atu i se isi la taimi, ona o le taimi o lea ua tapena le mea o le a, o le laveai mo Samoa. So e taua la le taimi lenei alii ma le manu, ioe, e moni, e lelei. Ae pei lava ona fai atu, e le mea la lena e taua ai le mea lea o le agenda lea tatou te talanoa i ai. Leaga o le agenda ia a le Samoa, nofo i le Saina, tele tupe a le Saina, ave i Samoa, ioe, e aoga foi e ola ai tagata i Samoa. A o le agenda ia a le tagata Saina, e le faapena lana vaai. O le vaai a Saina, e na te pulea le lalolagi, ioe, na te pulea atunuu uma o le lalolagi pretty soon. Le mea la lena e taua ai. Po o le a le ituaiga toalua e te alu ma ave i Samoa, e le o le mea lena o lo o moomia e tatou i le taimi nei. O le a le mea e moomia? Saili le fofo o le agenda lea. Afai na ou fai atu i le Aso Lua, ioe, e taua le mea e tau o le tagata ola na faia e le Atua. Le mafai na aveesea ai Samoa ma Saina. Tutusa pau tatou. A o le a le mea e eseese ai? E eseese le agenda. O Samoa e toe fia foi i lona saolotoga, o Saina e na te fia pulea le lalolagi within 100 year from now. So by 19, by 2047, ia, o i ina o lo o faataoto ai le, le long term planning a Saina. Mai from 1947 to 2047, by then, ua i ai, ua, ua reach e Saina le latou faamoemoe. So, e manaia le manatu, alii ma le manu, ioe, fai le toalua Saina, tele tupe e o i Samoa e manuia ai foi Samoa. E le o le mea lena o lo o moomia e tatou i le taimi nei. Moomia e tatou i le taimi nei, saili le fofo o le agenda lea. Ioe. Tatou te fiu e fai mai o mea tau infrastructure, o a ma isi mau mea, mau malae vaalele mau a, e le o le mea lena e saili, saili le fofo o le agenda lea. Leaga o le agenda lea o lea e eseese ai tatou ma Saina. E tutusa uma lava i mea tau, mea tau feagai o le tagata ma le Atua. Tatou te tutusa uma ai lava. Tagata ola Saina, tagata ola tatou. Vaelua Saina, vaelua tatou. 52 Saina, 52 tatou. Ioe, eseese foliga, a ua i ai le manava ola. A o le mea lea e te fiu e saili i se mea e te against ai, e lui ai le tatou polokalame, o le mea lea e eseese ai. Eseese i le a? Eseese le agenda. Eseese i mea ia. Ioe. Pei ona fai atu, e le misia foi le mau palauvale o le a omai ia te au i le aso lenei. Ae le mafai ona ou tuua ai i le mea ou te agai ai mo le a? Mo le sailiga laveai lea mo le tatou atunuu. Fasa le vale, a i ai le taimi e sao ai. E le mafai, le mafai, ioe. A o e manatu e te alu e ave sou toalua Saina, o se afafine o se milionea Saina, ma lou manatu e ola ai le tatou atunuu, o lea lava e fai atu, ioe, silasila i le agenda. E faifaigata le agenda a le Samoa, a o le agenda a Saina, 100 tausaga e tapena ai, e uma ane le 100 tausaga, ua pule Saina ia Samoa, Pasefika ma le lalolagi atoa, ae le mafai la ona sao i le atunuu lenei. E le mafai, tatou te feoti atu lava o taumafai Saina, ioe, e latou te pulea Amerika, but e le mafai. Ou te tautino atu Samoa, ioe, e lelei, a faapea o oe o le tagata faitau Tusi Paia, faitau Tusi Paia, ioe, faitau Tusi Paia, a i ai se mea o aumai e atagia ai Saina e latou te pulea le lalolagi i se taimi lata mai, ia, ioe, fesoasoani mai. Aliimalemanu soifuaina, ia, ioe, soifuaina i taeao, Aliimalemanu mo lou silafia. E mafua foi ona alu atu le isi tagata vaai atu i le faamalama ona o le agenda a tagata la e i totonu o le fale e i ai le manatu maulalo. E lelei le agenda ae vaai maulalo i tagata la e fia auai i le polokalame. Manaia, malo faafetai Aliimalemanu, ioe, faafetai fesoasoani mai i le tatou mataupu, ioe. Ae pei o mea na na ou avatua, o mo mea o a foi igoa o mea, faataitaiga, faataitaiga le silasila o le tagata i totonu o si tamai faamalama. E le tutusa le vaai atu a au lea e vaai atu i le faamalama, ma le vaai a tagata ia i totonu o le aotelega o le fale. E matua vala i sini, ioe, pei o le uiga lena na ou taumafai atu ai i si vaega lena, mo le fausia o mea nei o community. E eseese uma lava tagata ma latou agenda. A o le malamalama o le isi tagata i le isi tagata, o le va fesootai o tagata uma nei e toatele, a manino le A i le E, pe manino le A i le B, C, D i le latou va fesootai lea, e solid lava la si, si, a foi, si community lea. Aisea? Ua fausia le bond between everyone. Lea ua i ai le bond e fesootai ai tagata o le community lea. Po o a lava la mea e nenefu ai le vaai a le isi i le isi, e le mafai ona alu ese toe alu ese. Aisea? Ua manino lelei i le vaavaa o le isi tagata o le community. Aisea? Ona ua taumafai e faasoa, ioe, ma faasoa le pule i a latou agenda. E tofu le tagata ma si ana ia foi, ioe, faafafa e tau amo. O le isi tagata e oo ai i totonu o le community e avatu ai lava mamalu o le latou aiga, o au lenei, o au lea o le pai ma lafai. Ioe, e alu atu loa e te iloa i saunoaga. E avatu loa isi avanoa fai mai, o au e le faapena, o au e le, o au, I am. Ioe. Ae a manino loa, ioe, le community i agenda eseese a le community lea, ona tau matuu mai loa lea o le mea foi lele, ia, onosai, e faapena lava sieni latou, o siana lava lena a noso. Ioe, e i ai lava le taimi e gase ifo ai foi, ae onosaia si mafine faapena, ioe, e alu alu foi faapea mai sau faatoese mai. O le fausaga lena e fausia ai mea nei o community. Aisea? Ina ua manino ma malamalama tatou. E eseese uma tagata. O le isi tagata e fuafua i lona soifua aoaoina. A sau o se tagata e saoga i se kolisi maualuga, e mafai lava ona alu ma le agenda lena, ioe, e alu i totonu. Ae alu alu lava le taaviliga, alu alu le taaviliga, e alu ituaiga se matua sole, se mea lenei o le le o, mea lea e le o i le aoga se te fai atu le mea, e taia loa foi lele, ia aemaise la le alu atu o le tagata foi lele degree holder, ae faasalavei mai e le matai na, ioe. na aoga mai le Iunivesite i le latou nuu. Tama foi na e lava le tofa ma le uta, ae fetoai loa la ma le degree holder lea alu atu, vaai la i le tele o le faleaoga lena e fetaui ai i ina. E mea lea e taua ai le mea o le tatou malamalama i agendas. Ioe. E le se mea lava e faia i ai se faafiapoto o se tagata. Lea na ala ai ona tele lau alu atu i le agenda a Saina ma le agenda a Samoa. E tele le taua ma le, o mea ia, tatou te aooga faatasi ai. Tatou te aooga uma, e leai ma se te, o le lui a le tatou alaleo ma le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu, e tatou te feoti ifo lava ma le lalolagi nei, e fuli ifo lava tatou i le lua, o tatou aooga pea, o tatou aooga lava, e leai se taimi. Ioe, e moni e tatou te iu e fai tusi pasi ma faapea mai ai ua iu, ua iu le vasega 10, ua iu le vasega 22. Ae ou te tau atu ia te oe Samoa, tatou te feoti lava ma le lalolagi nei, o tatou aooga pea. Leaga o le ituaiga agenda leaga e sau loa ma le tagata ua uma lau aoga, o lau degree lea, o le mea lena aoaoina ai, e te iloa, e malepe ai i totonu o le toalaiti lea i totonu i i. Aisea? Leaga foi la tatou te le iloa le mea taua alofa a le Atua na tuu i le isi tamai tagata le taualoa le i totonu o le community lea. Ae sau la le tagata e tele ma maualuga lona agenda, aoga ai i le le aoga lea. Faafefea ona faapaleni le equation lea? E taua. E sili ona taua Samoa. Leaga a e toe tilotilo i le tatou atunuu, ioe, Samoa, ia aoaoina tatou i le maunu lea e taumafai e maunu ai. O le a le maunu? Le agenda. O le agenda e nana atu i tua le agenda na te fia pulea. E pei uma o le mea lea. O le fia avea o taita ma palemia, o le fia avea ma taita ma faipule o le itumalo, o le fia avea ma taita ma faifeau o se ekalesia, o lata agenda lena. E togi le maunu i tagata. E ave le maunu i tagata. Ioe. So, e fasa le vale. Ae i ai lava le taimi e manatu e sao ai. Ioe, e le mafai ona sese mo le vaai lautele. Usi mai lau faafofoga. Samoa ia taufi maulo tasa o lotoga Na masoe ai o tatua ane i ngā ola E sailiga lou tutoatasi e le i faigofie Ua taoa oe faleseu ae sao i mao malie. Tali i lagi sou malo na valo ia e nā fanua Na mafua ai ona faavae Samoa i le Atua. O au faiga masani e le alofa ma le faaaloalo. O Samoa i se olaga saoloto faakerisiano. Ae talofa ua le ogatasi le futi ma le umele. O uso vale na mafua ina see faaeteete ulufale sesee. Talu ai ua ofi mai nei faiga faakominisi. E leai se alofa na o tupe ma faiga pisinisi. Ua soli faavae na fausia e o tatua. Ua tofafa i malae malaga mau mai tiasa. Le ala lea o lou apaapa i ou paia. Tumua e Mapule Aiga ma latou tama. silasila i le too ae tagai i le ata. Ne i faamamato i fofoga ae fai ma vaaiga. Tele atunuu o le lalolagi ua pule ai Saina. A salauta ia tonu tai ae o lou tiute. Le pa ua fau sala talofa ua solo le falute. Pe a le faatasi le Atua a o e tautai. E matala fua e leoleoina le aai. Ne i faaseseina i le felanuai o mea e tele. Ae a le mafai ona totogi, ua ave o ta eleele. O nai au measina o le tatofi mai le Atua. O oe o le tausi mea o le sami o oi le vao matua. Aiga ma nuu uma aua e te faatalanoa. Vaai mamao i nai fanau ma tupulaga lalovaoa. Mau lou fale ma lau asoa me i motusia. Ta te mativa fesagai ae ta te ola fiafia. Ma manatua o mea uma e iila e le oni auroia. Tuae mapule aiga ma latou tama. Ala maia ua matagi tauaina lausa. Oia ue tamusue Samoa i toe poloma. Tuae mapule aiga ma latou tama. Ala maia ua matagi taumuaina lausa. Oia ue tamusue Samoa i toe poloma. Le Atua e laveai Samoa i lenei mala. And it keeps right on the hurting since you're gone. I cried myself. Al Ripio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo ma fai. E faamalieina lou loto pe a e fia atu ma tala atu o aao i le Al Rupers Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masai pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ko ngā E seai nei sole na le oso fia ai le mea maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ka koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E Taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e te tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia au, pe te silafia le fale lea le au Whipple Juniors Market, le liga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu uma sa le au Whipple's Junior Market, e totonu o le aai o Long Beach i le 521 Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90805, o lo o maua ai o taga talo Samoa, taga talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le L Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni i le 562 247 1988. L Rupio's Junior Market. Sam, Ia. e te loa oe. E manaia foi le vaega lea o le tautua a le Alupio. E tailor e le vaega ia. Oi, sole. O aso whanau, o whaipoiponga, ia o vaega uma faapena. Oi. E fai uma lava i latou. E oo i ai le latou tautua, ioe, mea na e manaia ai foi le tautua a le vaega lea. E i ai foi la ma le puavela e te faatonu ai foi na le, le kama foi le size 2. Ah. Oi, sole. E te vave faatonu i ai ma vave valaau ai i le numera lea i ai. Ia, e fai na latou tapena ina uma le vaega lena. Uiga e faatonu nei, o ale o latou e faavela le puaa latou oe e piki mai. Ioe, na o le pau lava le te faia o le valaau i ai, faatonu, ia ma tau i ai le aso e te manaomia ai. Fetaui la, o lona o lea sa fai le fono a le matou aiga, e fia fai foi ni suatai. Ia, e fai uma, ioe, e le maua la i si vaega mo ni ie Tonga, na o le puavela lava, ioe, Puavela. Vaega o le size 2, e le o tama tetele foi. Manaia. E maua ai la ni pepa keke foi e faaaoga i le. Maua uma lava. Ae mataulia foi o le taimi lenei o le coronavirus. Ia, ua tele ina gaogao fata foi le, ae le umi ae te toe alu atu i le isi taimi ua toe. Toe maua foi. Ioe. Maua taga alaisa. Ioe, maua uma lava mea faapena. Manaia la. Lona uiga la lau alu la i o, la valaau la i ai. E i ai se telefoni valaau ai? Ioe, na i ai le telefoni. Te valaau i ai le telefoni na e ma faailoa i ai. O le telefoni lea sa e aumaia, o le 562 247 1988. Ia nga. Numera. Le Au Whippers Junior Market le latou auaunaga e faamalieina ai o lou finagalo i le puaa vela o le size 2, valaau nei ia Ruben 562 247 1988. Le address po le tuatusi o le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. El Rubio's Junior Market i Long Beach. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Ioe nai pesepesega, ioe faamanatu mai pea ia i tatou le aso, ioe o le aso lava lenei feagai ma le faamanatuina o le Eseta, ia po o le aso maliu o lo tatou Alii Faaola. Ia, e toatele lava i tatou malie foi ia puava a le fuasia o fiafia tele le laulau ia lena. Ae le iloa i le fia fai se mea, malo faafetai, ioe, Silf in Samoa, ua iloa lelei e Saina le vaivaiga, vulnerable weakness o tatou tagata Samoa, o a vaivaiga o tupe o le mea lea ua faigata ai ona malamalama. Sao lelei Silfina. Ta fia maua ni tagata Samoa o le latou vaivaiga le mea lea o le faamaoni. A i ai le tagata ua ou tau i ai, ua ou vaai i ai, sole o lona vaivaiga lena. O le tagata e tumu le faamaoni. Ioe, a maua nei ni tagata se toa-10 pe toa-14 i totonu o le Palemene, tusa lava pe, ioe, faavaeluatai le isi vaega, ae a toa-10 ni tagata faamaoni, se ua lava lena ma totoe. Le gata o Samoa, a o se atunuu, isi atunuu uma o le lalolagi. Aisea? Sole leaga ua seifaga uma lava tagata ua... Ae a lava, pe ua lava foi se toalua o ni tagata faamaoni. Ia, ioe, ae seifaga uma lava le isi anoano. Ia, atonu lava e fai fai lava se galuega lelei a tagata faamaoni na e toalua pe toa-10, na te i lava lea ua avaga atu ai mafaufauga, ioe, ia, pei lava o le mea foi lele a uo lava le gaoi ma le le gaoi, ia fai fai lava sole, e leai se taimi e malosi ai, e malosi ai le tagata le gaoi. E fai fai lava, e dominate lava e le tagata gaoi le tagata le gaoi. Ia toalua atu ai ma gaoi, toatolu atu ai ma le au gaoi, toafa atu ai, ia uma ane lava, ua lau i gaoi le mea. Ae taua lava le i ai o ni nai tagata, ni nai tagata faamaoni. tamaloa lea na ma talanoa atu i i le leitio le lua vaiaso talu ai, tamaloa igoa Fauoo, Fauoo Fatu Tielu. O tamaloa na na tuli ioe na aveese ma le CEO o mea na i ai, ona o le tagata e o i nā foi la na ota iloa ai, e tautala loa tagata i mea e maua ai le faamaoni, tuli loa. Ioe, se tagata e faamaoni, e le se tagata ioe, e faamaoni lana tautala, e faamaoni ana galuega. O lea faapea mai ia Aliimalemanu Livingstone Tauvao, o le agenda ngā le isi scholarship ua foi atu i Samoa, ua manatu maualalo, ia moni, sao lelei lava, sao lelei lava ia Aliimalemanu, faafetai mo le fesoasoani mai i le tatou, lea la fai mai ia Aliimalemanu. Ia leaga o lea ua aumai e Aliimalemanu le tala malie, manaia foi talitalie ai. Fai mai Aliimalemanu o le tama na alu atu scholarship e foi atu i Samoa, o ma lona tama alo atu le lapaopao, o le sao lea, alo atu le lapaopao, ioe fesili le atalii i lona tama, Dad, ea, na e te iloa na e avea le mataupu lea o le psychology. Ia lea la e fai mai ia Aliimalemanu, fai mai si toeaina, e leai se tali a si toeaina. Ae a le mea o le sociology? Ioe, le tali si toeaina. Mai le tuualalo a si toeaina, se atalii, ia o fea foi le mea o le a aoga atu ai si ou tama e vaai mai o ou faiva nei e fagota le ao, fagota le po, alu i uta, talu ai le suega o le pili o oe, a o lea o le a sau lau mai na mataupu. Toe valaau atu foi le son, Dad, ae a le mea tau biology? Na e ke iloa ni mataupu tau biology i le taimi o e laitiiti? Ae alu loa faapea le paopao a si toeaina fai mai, se son, se leai, ia o fea, o lea te vaai lea ua e alu e aoga e foi mai nei lava e alo le paopao o si ou tama. Ia o fea foi le mea la? Ia ae sau loa ma le galu, ta le vaa, vaigota, ia sae loa ma le vaa, toulu loa i lalo ma le auala. A o le tago atu a le tamaloa, fuli le vaa, oso i luga o le vaa, asu ese sami a ua fiu e tau vaai si ona atalii. Ma le vaai atu i le isi pito o le vaa, ia o la e tau manuo le tau, tau apata mai le fia ola. Ia na fai mai na tago atu a le tamaloa le foe, tuu i ai le foe, toso mai le foe, tuu i luga, ioe, ti'i mai loa i luga o le vaa. Laa oti sole. Toe titi lava ma lemo, mai ua toeitiiti lava tuai le aumaiga i luga. Tau manavanava, tau manavanava. Fai mai loa ma si toeaina i si ona atalii, fai mai, son, ea, ua kava e oe le mataupu lea. Tau ma, ea, o le a le mataupu? Fai mai, son, na e avea le suimiology. So le Aliimalemanu se ke nofonofo foi e sau ma nei mea. Ia, e pei faapena, ioe, manaia ae tuu i ai ma sina sense of humor. Ioe, e malie ai le tatou, ia na pei lava lea, mea la lea e taua ai tatou iloa Saina. Mataulia nai Saina Samoa ia ua leva nai Saina, ua leva nai Samoa. Pei o nai latou o Avai, o Amau. Pei e masani lava ona fai i ai mea a le aualii taufusi na e o atu aai le fale faleaiga o si toeaina o Avai. Aai, aai le aualii talia pei e ula i le Saina ia ta ako solo ipu, ta e ipu e si toeaina. Leai lava se upu a Avai e fai i ai, o. O mai le isi aso, faapena foi, aai, aai, feato solo ipu o le faleaiga a si toeaina. Ae leai ma se tala a le Saina na fai i ai. Po o le lona tolu po o le lona fa o aso, ae ua o fai fai mea a le aualii, ae vaai mea e le tali atu i ai le Saina. Fai mai loa le tonu o le aualii, sole, se pei lava e sese le mea taua lea ua fai. Fai atu le isi alii i le isi alii, a le a? Fai, e le vaai e leai lava se tala a si Saina lea ua fa ta mai ta aai tele mea o le ta aai fua toe faaleaga ipu a si toeaina. O loa ma le aualii fai le la faatoesega i le Saina. Avai faamolemole, ioe, faamagalo mai maua ua sese le ma mea lea ae ataata le Saina ma fai mai, leai, aua popole oulua, pole fua oulua lelei, omai oulua ai meaai i faleaiga, oulua ai meaai au, au feagu i meaai a oulua. O la e fai lava le fiafia ma le leiloa, o le kuka lava o le Saina feagu i meaai a le aualii ia, ia a o la e, ia na tausasami fiafia la, ia, a o la e, ioe, alu atu ai ma feanuga a le Saina. Ia, pei o nai manatu e moi e tatou te talie ai. Ae tou te silafia, e oo foi nei i Amerika, e ta te tau fefe ai i mea e, i faleaiga o nei tagata. Ia ua ta te alu, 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 alu malosi faatoa ta iloa e a faatoa atu ta, ioe, tau lelei le laualo ma ua maona tulou. Ia e toa alu atu fai, se pei uma se, pei uma se, se, se fasi taifau lena ou te ta alu alu i lenei aso. Ioe, pei o nai mea faapena, ioe, tatou te fasafasa ai lava, ae lelei lava ona vaavaai lelei i ai. E lelei lava ona tatou silasila totoa i ai, ia, leaga e i ai lava le taimi e sao ai le masalo. E tatou te masalosalo ai i nei mea o meaai fale, aemaise lava faleaiga nei o Saina, masani ai lava latou. Ioe, atonu o alu atu ai ma sina vaepusi, po o alu atu ai ma sina, ioe, po o sina fasi, ioe, tino, po o le a ituaiga meat lea e faga ai tatou, fasi isumu, fasi a. Ae leaga o mea ua vela, ia, e faigofie foi la ona tatou fiafia i le manogi, ia, pe a oo ina faavelaina lelei, ioe, ae lelei lava tatou atunuu, ia, ona silasila totoa i vaega uma ia. O lea ua ou tilotilo atu i le tatou taimi, 10 tonu lava le itula e 10, lea foi la ua 2 itula, ia, lau tautua mo oe Samoa i lenei itula afiafi. A ta le pese lea, e i ai lava le mea, o le mea lea sa ou, sa faitio mai le tagata ia te au, ae ou te manatu se i toe agai i ai i le mea lea o le, o le a foi, o le Confucius Institute, ia, ma le Christianity i totonu o le tatou atunuu. Se i atonu o lea e maimoa mai le pei sa ia ioe lafo mai se, ae lelei lava lou toe agai ai i mea ia e lua, i mea ia e lua, ioe, o le, o le, o le Confucius Institute, ia, ma le tatou Christianity o lea e masani ai ia Samoa pe a maea le tatou pese lea, ia, ona tatou agai atu loa lea i ai. Fai mai o mea uma ua atoatoa, Ae peitai o se manatu ou te fia faasoa. Talofa e Samoa, ua mailei oe i mea kelegoa, Ua faoa ese lou saolotoga ae e te le o iloa. Leai se isi e sili atu i le Tulafono. E loka oe pe afai e te faafia poto. Le ao le Malo ma le Palemia, Kapeneta uma ma le aofia, te falepuipui le Tulafono pe a e solia. Le latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. O lo manino le lei lava o le Tulafono. O eleele fale aganuu e faasaina, ona e faatau atu pe fai ai ni auala palafu, seiloga lava e palota uma Samoa i se manatu. A o le a lenei mea ua outou faia? Ua outou pasia lava e fai ai tou faiga. O ala na eleelea o le kiapolo e gaoi toe fao mea, fau lona malo i le gutu pepelo sau le. sae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. Safa, pipi, sasa, iga. Faama, lolosi e tau o le taua. E inosia o lou igoa, a o lou fatu mo Samoa atoa. Puipuia lona saolotoga mai le leaga o le pologa. Samoa, tatou tutū faatasi. Ave ese le malo a le manu feai. Pologa ai o lau fanau i le lumanai mo aso o sau. Faoa ese lou ia tatau e oo i le faavavau. Le latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le Faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. Tamālo King Faipopo, ioe, ia ma ana foi faasafasaga, ioe, ae i ai lava le taimi e sao ai ia foi faasafasaga a lea foi alii pese, taua mo i tatou uma ia le vaega. Na ou taua le mea o le Confucius Institution, ia, e pei o aoaoga faafilosofia, ioe, mai totonu o le Malo o Saina. E le o se isi lava Malo pe a tatou saili i ai. Ae le ni mea la o le philosopher lea e sau ai le mafaufauga nei. E le ni mea fou nei po o ni mea e matua atu iā Iesu. Na tatou iloa ai laia lea, o Saina ia, e le se atunuu fou nei lona ua leva. Ona o le mataupu faafilosofia nei, e manaia e i ai ona itu lelei, ae i ai foi ona itu e contradict ai ma le vaai a le Samoa ma le faatuatuaga o le tagata Samoa. Atonu e talafeagai i le silasila i le vaai faakomenisi i le mea o le mea na ou te tau tilotilo au i le matai system a tatou i isi taimi. Ia e pei e tau faakomenisi isi taimi, ia le matai system. Ou te le o fai atu a mea e komenisi le matai system, ae tai foliga faapena. E i ai la, e tilotilo la pe a e alu e fai sau, maea ona fai lau sailiga i le vaega lea, pei ona ou fai atu se vaega o le 500 agai i le 600 tausaga BC, before Christ. Ioe, na afua mai ai le ituaiga aoaoga lea, po o le ituaiga silafia lea, o le silafia faafilosofia, ioe, o le e afua mai totonu o le atunuu o tatou o Saina. Lea la ua tuvae atu i Samoa, lea ua agai i totonu ina ia maua se avanoa o ituaiga aoaoga ia i totonu o le curriculum, ioe, o le tatou o tulaga o le education a Samoa. So e le faigofie la, ae a silasila foi la i totonu o nisi o aoga ma Universite o Saina, lea la pei ua alu i le exchange lea, ua avatu le Confucius Institute i le education a Samoa, ae pei o lea ua foliga mai ua aoaoina tagata Saina i le gagana a lo tatou atunuu. O ia mea uma, e tatau ona mataitu, e tatau ona o tatou vaavaai totoa i ai se Minisita o Aoga o le a toe tulai mai, po o le a le ituaiga, pei ona ou fai atu, o le mafaufauga faafilosofia ia e afua mai totonu o tagata nei. Ioe, ae le ni mafaufauga la faatoa tupu i le vaitaimi senituli luma mai o le, ioe. Manatua foi o le kalena a tatou e amata mai le zero, sau luma le zero amata seia oo mai le taimi nei, ona tatou iloa ai lea, o le kalena lena na fua uma lava i le soifua. Afai o lea ua 2021 le tausaga nei, 2021 foi lena o le soifuaga o Iesu pe ana faapea o ola mai. O le faavaeina lena o le kalena, ioe, mo le silafia. Ae aumai la pe a saili i le mea lea, before Jesus Christ, 500 to 600, te ua fenumiai au numera ia, ae o ina, na fuafua mai ai le tala lea a le atunuu o Saina, ae o le i fanau mai Iesu, se i faautala i ai, leva. Ua leva na tapena mai mea nei. Lea la ua tuvae i le tatou atunuu, le mea e tau o le Confucius Institute, o le institution. O le faaeteetega lena, ioe, e fai mai nisi e lelei, e leai se mea leaga e talafeagai, a o le challenge a le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu, ioe, e moni, e faapena, ou te faaaogaina lava le upu o le maunu, po o le live bait. E tatou te iloa lelei ai lava i ina, e sasi ai loa tatou i ina, vaai lea ua exchange mea ia, gagana Samoa i Saina, aoao ai i tagata Saina, a o i o lea ua aoao. O lona popolega, o le o faatasi o le mea lea ma le faavae o Samoa, ma le faavae o Samoa. O le a le faavae o Samoa? Christianity. O i ina e faavae ai lo tatou atunuu. A avatu nei la mea ia, aoao le faakerisiano, aoao le Atua e faavae ai, aoao ma le Confucius lea, lea alu atu. O i ina la, e tatau ona i ai se faaeteetega a o tatou tupulaga Samoa. Aisea? Agenda. O le a le agenda lea e molimoli atu i i? Pai ua leva ona tapena mai mea a le atunuu lea. E le i tapena i se 50 tausaga. E le i tapenaina i se 10 tausaga. E fasafasa atu pea si vale i le vaimea lea. Ou te le popole foi pe a tau valeina au e tagata. Ioe, ae i ai le taimi e sao ai fasafasaga ia e fai atu. Ioe. Lea la ua agai loa tatou agai i totonu o curriculum ma mea uma faapena tau aoaoga, ona le faigofie loa laia lea. Ona le faigofie loa laia lea. Atonu e fai isi nai mataupu ia, ae e tatau ona tatou silasila totoa i ai. Mo lo tatou lava atunuu, e ao ona silafia mea ia, ina ia mafai ona toe fesuiai ai le vaavaai, ioe, ma iloa tonu o le Vaega Faaupufai e manuia ai Samoa, ia ma toe tuu mai le agenda a Samoa o lo o taumafai nei. O le a le agenda a Samoa? Ioe, toe tuu Samoa i totonu o le mea tau o le ola saoloto. Ioe. E tuu Samoa i totonu o le soifua saoloto, o le agenda lena a tatou. Tatou te fiu po o le a le faiga e fai ai Saina, po o le a le ituaiga mea e tatou te faamatalaina ai, pe fia miliona, fia miliona tupe e lafo atu i Samoa. Tatou te malamalama loa i le agenda, ona tatou iloa loa lea, Samoa e, o le taimi ua tatau ona ala mai. O le taimi ua tatau, ioe, it's about time to wake up before it's too late. Ioe. Lea ua tatou agai i le tulaga o aoaoina faale-mafaufau o a tatou tupulaga. O le toatele o tatou matua, pau lava le mea, maua le degree a le tamaitiiti, maua le degree ia iu mai le University, ia oo i le University. O le mentality lena o tatou, ioe. Ae silafia, e eseese, e i ai lava degree e le relevant i le soifuaga ma le ola, ioe. E uma foi lava le isi tamaitiiti o la e fealuai ma le degree e le o faaaogaina. Ioe, e le relevant le degree na aoao ai ma le soifuaga o aso faisoo. Lea la ua momono atu si mea sia. Well, it's time to wake up. E tatau ona tilotilo totoa tatou Samoa i mea ia, ina ne i faaletonu ai. Vaai le manuvaina o mea ia, e le fausia i se taimi puupuu. E upu o le tusi e le fausia Roma, e le i fausia Roma i se Malo e tasi. E le i fausia Roma, e tau faapena le vaai a le atunuu lea. A e alu e toe silasila i le Confucius Institute lea ou te talanoa atu ai, na e iloa lea, e le papau i ai le vaai. Ioe. Afai o lou faavae lea Samoa o le Christianity, mea lea na ou taua i le isi au polokalame talu ai, ta fefe pe ana e faapea e muamua atu le Hindu, e muamua atu se isi lava talitonuga, ae faafetai i le Atua na faamuamua atu le Christianity. Lea la ua sapo e le tagata Samoa ioe ma tausi ma oma faafagafao le mea lea e tau o le a foi, o le Christianity, o le fagafao a le tagata Samoa, e opo, e oma, e faalata, e milimili. Aua nei, a lea ua momono atu i ai ma le Confucius Institute lea. O fea le mea o le a o ai faatasi tama ia? Ioe, e leai se taimi e fesootai ai. Fai mai nisi e aoga e fetaui lelei ma le tatou aganuu. Ioe, e talafeagai leaga e i ai le taimi e tau faapena ai le tatou matai system. Ioe, o le a? Le mea o le kominisi. E kominisi e i ai loa le sao e leai se alofa i totonu o se aiga. Ia tatou vaai loa lea i le vaaiga lea e tau fai atu ai. E faakominisi ona faiga. Tatou aiga o le vaiaso lea e tatau ona oo atu i le vaiaso lea ua faapea ma faapea. O saoga ia a le tatou aiga, tofu ia le matafale, ioe ma le puatele ma le... Ua i ai mea faapena, ua tutupu mea faapena. Pe afai e a? Pe afai e tulai mai le sao, ioe, e agai i le Confucius ae le o le Christianity. So o le popolega lena, e fai mai nisi e taua le Confucius e, e aoaoina ai le matai system, e aoga i le aganuu. Ioe, it can be right. Ioe, ae le sao atoa. Ioe, lena, manaia tele fia le manatu o fia lea ua aumai. Ioe. Sa, aua e monomono monomono atu lava nai mea ia. Ia, e monomono monomono atu lava le ulu o le kamela, nonofo loa le kamela i totonu o le faleie, ia ae eva mai tatou i fafo pei o le tala, pei o le pese a Misiluki. Te e ala ona ou taua si vaisua lea, e taua mo le tatou tupulaga talavou. Ioe, e taua mo le tatou tupulaga talavou, ia le tausisia pea o si vaega ioe na aumaia ma sapo e o tatou e outou tuaa ma ni ou matua. O le a le mea na latou, na latou opogi le Christianity. Lea e i ai le aso lea tatou te faamanatuina ai le mea tau o le Eseta, ia po o le aso maliu ma le toe tu manumalo o le ta. E fiu Saina e tau faamatala le Iesu na fanau mai e maliu ma toe tu. Ia outou silasila foi lea i ai, e le sese le faasavasaga a le vale lea e avatu. Atonu ua i ai nai Saina ua liliu, ioe, ua faaolaina ma ua latou iloa le Iesu toetu. A o le 95% o le atunuu, e talitonu lava latou i lo latou atamai ma lo latou iloa ma lo latou malosi e galueaiina ai mea uma o le lalolagi lenei, ina ia oo atu i le 100 tausaga pei ona latou faataoto i la latou fua faatautau, ua latou pulea le lalolagi e aofia ai ma Amerika. Taua ia o sia foi mea o le faitautusi, ioe, e fasa le vale ae leaga o le vale faitautusi. Ioe, e pei e tau faapena le taua o mea ia mo i tatou, e aoga e fesoasoani tele nai mea ia i lo tatou soifua ma le ola. E le na o le faalogologo i pese, e le na o le, ioe, e fai, Ou te talitonu lava au, tatou te aooga faatasi i aso uma, aso uma, tatou te aooga uma ai. Ioe, aua ne i e faitau maulaloina le isi tagata. Ioe, ia manatua, e tofu tatou, e le gata o le agenda a Samoa atoa, a o tagatanuu o Samoa, e tofu le tagata ma lana agenda. Ioe, ou te faamanatu pea ma faamanatu pea, afai la o oe o le tagata e te silafia ma e iloa lelei, pulea le agenda lena ia te oe. Ioe, folo le tiga ma le te, ioe, ni tala a tagata o le community e feagai ma oe, ioe, aua le tali, aua le tali i ai. O le manatua foi le upu, le upu faapalagi, just ignore the fool. Aua le tali i ai, e maumau ai le taimi e tali i ai, na le atili ai ona tali mai, toe tali atu, tali mai, tali atu, ia, o ma soosoo ai lava ma le misa loa, taape loa ma le community. A o le aoaoga lava ma le faasoa a le tatou polokalame, ioe, swallow the pride, ioe, ia, ae folofolo malie se le mafaufau o nisi tagata o feagai ma tatou. Ioe, e tatou te manino i si upu lea le agenda, na iloa loa laia le, e tofu le tagata, e oo foi i papalagi, e le tutusa uma uiga o tagata, e eseese uma lava. Ae a tatou tau fai feaei, ia tatou te pauu lava ina salalau. O le mea lena e leaga ai le mea o le tau fai feaei. Ae a iloa e le isi tagata e alu i lalo, ta te tei lava i le faalogo atu, ua mafanafana mai lota patua. Ioe, pau filemu ae a sau ma le faatoesega se malie uso. Sao ua sese foi ita ita. Ioe. Ae a tau fai feaei, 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 ia lena, fai mai le Atua i le olo o Papelu, sole, sole, se matua kou faamaualuluga tele sole. Ia o le a fau fau lena olo o le a tau mai sole. Ou te iloa, ia, o le a sui le gagana tatou si tamai mea lava e tusa o le molimau o le Tusi Paia. Na ona sui lava o le gagana le oo loa ma le faamoemoe. Le agenda a le tagata na alu atu mai ia, se i oo i le Atua lona atamai. Le agenda, le mea lava lea tatou te talanoa ai. Ia, a alu atu foi la le agenda lea tatou te talanoa ai i le mea o le Confucius ma le agenda a Samoa ua uma ona faafagafao i ona laueleele, o lona talitonuga i lona Atua soifua. Ae a monomono atu ai ma si vaega lea o le Confucius lea, a o lea la amata atu i fanau aoga, e oo ae la tamaiti aoga i le a foi, i le matai system. Ia, o le faasalevale e taunuu i ina, e oo ae le fanau aoga lea ua aooga i le taimi nei i le Confucius Institute a Saina, ua komenisi atoa lava le mafaufauga. E run ai, o le mafaufauga lea o atunuu faapea. E le i o atu o mai luga pei o le oo atu o le talalelei na amata mai luga ia Malietoa. A o tama ia, e alu atu sao lava i lalo i tamaiti ina ia, ia oo ae tamaiti ia i luga, ua matua dominate, ioe, e le communist, po o le communism, ia le, le a foi, le Christianity. O mea ia e tatau ona tatou aoga faatasi ai. Ioe, e te fesoasoani mai, ia ou tuualalo atu, ioe, ia e mo i tatou uma. Ia, e faapena se lagona o lea ua ou tilotilo atu i le tatou taimi, 23 minute e tea ai le itula e 10. Ia, ou te talitonu foi la, e le o toe mamao se tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le tatou afiafi, ia, ae usi mai tatou i le faafofoga i nisi nei o tatou pese. Ioe, leai, te i tau sue atu se isi pese mo i tatou. Ia, pese lava o le aso maliu fetaui lelei ma tatou. Usi mai le faafofoga. Auē o au nei, a pē lo'u fatu, ina ua ou vaaia ona foliga, oi lo'u faaola ua tigaina i le tauaveina o agasala a oe mai e tā lo'u alii e lo'u faaola o a'u e le pogai ua e maliu mai ua e suia ai lo'u tulaga faamagalo ai. Sisi'i atu ia o tatou lima faamalu atu i le tupu mamalu o lea ua ia faia lenei togiola mo lana fanau ia sao i le ola ou te pese ai ma faafetai Iesu le matai Iesu le matai faamagalo mai. A o tautau mai i luga o le satauro maligi ai lona toto lona tino na faamomomo oi lo'u faaola ua fai ma pologa ua faasataulo o ia i Kolokota lo'u alii e lo'u faaola o a'u ea le pogai ua e maliu ai ua e suia ai o lo'u tulaga faamagalo mai. Sisi'i atu ia o tatou lima faamanu atu i le tupu mamalu o lea ua ia faia lenei togiola mo lana fanau ia sao i le ola ou te pese ai ma faafetai Iesu le matai. Sisi'i atu ia o tatou lima faamalu atu i le tupu mamalu o lea ua ia faia lenei togiola mo lana fanau ia sao i le ola ou te pese ai ma faafetai Iesu le matai Iesu le matai faamagalo mai faamagalo mai Iesu faafetai Iesu faafetai. Ia, manaia foi nai pesepesega ia, ioe, faafilemu ai le loto ua tiga, o le loto ua ita, ia e pei o nai pese ia e sufi ai, ioe, se le fiafia, ia, o i tatou, ia aemaise lava lo tatou feagai ai ma lenei vaitau, ioe, o le faamanatuina o le maliu ma le toetu o lo tatou Matai. Fai mai le tala o Analeila i le 3, ioe, i le aoauli, po o le 3 taeao i le aoauli a matou, fai mai o le taimi lena na to ai lana manava. Fai mai o le taimi tonu lena pe a tuu mai le kalena i lenei vaitau o tatou i ai, o le vaitaimi tonu, o le taimi o le faasasasasa le mata o le la agai ane i le afiafi. O le taimi tonu lena na to ai lana manava ma faatopetope ai le ave atua o lona tino a o le i taina le afiafi e faamanatu ai le Sapati a le tagata Iutaia. E i ai le manatu o nisi na faatatope lava le faiga ia aua ne i solia le Sapati. Ia, e tatou te fai i lenei ma lenā, ae a oo mai loa la i tala ia, pei o tala ia e na te toe fausia le Samoa saoloto. E na te toe aumaia le Samoa saoloto. Aisea? Leaga o Samoa e le i faavaeina i luga o ni mafaufauga faafilosofia. E le i fauina le faavae o Samoa i luga o ni o se poto faalelalolagi nei. A lea ua oo atu le tama lea, o le poto faafilosofia e sau i le tagata, le philosopher, o ia e amata maia le ituaiga mafaufauga ia. E le parallel, e leai se taimi e fesootai ai ma le Iesu lea na maliu ma toe tu. Ua tulai mai la i i, e tele se afaina o le tatou atunuu pe a tatou tumau pea i le aoaoina o ituaiga gagana, o ituaiga aganuu, o ituaiga mafaufauga, ioe, aisea? O lona fuaitua atoa, o le faamoemoe tulimatai lea o ia tagata. Latou te le fia talitonu i le Atua lea, lea e lea na ou talanoa atu faapea. E matua, ioe, e matua le fiafia lava i le mea tau o le Atua soifua. E afua ai la i i le latou ituaiga mafaufauga ia. Ioe, le mafaufauga ia pei o lea ou te talanoa atu ai i le mea e tau o le Confucius. Uma lelei, ioe, e alu lou taimi i lenei vaiaso ma lena vaiaso atoa, ou saili ai le mea. Ou saili, saili, ou te tilotilo atu ai, sole, e le se mea e tulai mai sona tulaga. E agai ifo lava, e oo lona siusiu i le mea, le aso tonu lava lenei tatou te faamanatuina i le taimi nei. E matua feteenai ma le ituaiga mafaufauga lea, lea Confucius. A o lea ua, lea ua taoto, lea ua amata ona i totonu o le curriculum o le tatou, ioe, Ofisa o Aoga i Samoa. Atonu e le i oo atu i tamaiti i aoga laiti, a o la ua amata ona i totonu o le Iunivesite o le tatou atunuu, amata ona i totonu, ioe, o kolisi, high schools, and who knows, e oo atu i le tausaga fou ua agai i lalo o le tatou tupulaga laiti. Ae lea na avatu lava, susue le tusi, alu o o lea ua ou fiafia ua aoga ua ou study i mea ia. Na alu lava lea ma le le iloa at the same time, o la e lava e taumafai ai le fili i le mafaufau e aveese ma le mafaufauga faakerisiano ua faavae ai lona atunuu. Taua lena e tatau ona tatou manino ai. E le o le taua o le Confucius Institute ina ia aoaoina ai nisi mea i totonu e fesoasoani ai i le tatou tu ma le tatou aganuu. Ou te le taitai ou talitonu o le mea lena. Ina ua ou study, study ma ou faitau, faitau ma o le siusiu o le mea lea, e u agai i i le Christianity lea e talanoa ai tatou, lea e faatuatua i ai le tagata Samoa. Aufia, 50 i le 600, 500 i le 600 tausaga a o le i fanau mai Iesu. E matua mamao ia Samoa. A. Vaai la outou i ai. E lelei le tatou o i mea ia e aoaoina faatasi ai tatou. A faalogologo mai oe le tagata Samoa e toe manao e tumau lau agenda, o lau agenda toe faafoi Samoa i le saolotoga e masani ai. Ua leai, ua leai le mea lena. Ua le, ua sola mea lena ma o tatou nuu ma afioaga. O le mea lea e tulimatai i le taimi lenei ia i tatou, saili le mea e tau o le maopoopoga, ia tasi le leo fai atu. Na o itu, na o atunuu kominisi e mafai ona toe faia le mea lena. O le maopoopo e tasi le leo, tasi le leo fai. E le lua lava ni leo e faatonutonuina ai. O le atunuu lenei o Amerika, e le, e te vaai ai, o le mautu o lona system e ala ai ona mafai e le Peresetene e toatasi ma lana au galulue ona faamaopoopo se tete eseese e fia o lenei atunuu. Faitauina lana fetu o le fua o lenei atunuu o lo o faamatala ai le tele o se tete ae e mafai ona pulea. A o lea pulea, e eseese uma lava se tete ma a latou foi faiga. E pei e maua ai le upu foi lele a tatou o le agaifanua. Ioe. E tofu lava le nuu ma ana aga. Ioe. E, ae faapena uma lava le vaai a lenei atunuu. E eseese uma lava se tete. E te alu atu le isi tete vala mamao, ioe, ma le mea foi a California ia. E eseese uma lava, ioe. Ae faapena la le vaai i le, i le, ae ana faapea o Saina le i nei, ua leva ona tasi le mea le alu e alu faatasi ai se tete uma. Tasi lava le leo e alu atu, alu. Tatou e alu i i, palasi le agavale, agavale, palasi. E le o le agenda lena a Samoa. O Samoa lava ia e faasoa lana pule. E soalaupule, e talanoa, e tausoa, ioe, le avega, aua nei. Ia pau lava lena, leaga e fiafia le tupulaga fou ma i latou o lo o i ai i le taimi nei, tasi le upu, ioe, tasi le faatonuga. Aua ne i toe fai mai se isi, alu atu lava le faaupuga, fai ai loa tatou. Le vaivaiga lena o lea o lo o tulai mai i le taimi nei, i luga la o le a? I luga o le tama lea, o le a? O le agenda ma le confuses lea ua alu atu. Afai e te le o manino lelei le tatou faafogafoga po o le a lea mea ou te fasafasa atu ai i le taimi nei, alu e saili, ia fai sau research ona e manino ai lea i le mea lea ou te taumafai atu ai. E aoga tele, ioe, e tai pei lava o le mea foi lele, le taimi ia o faigaluega ae tapea se afi, le au vaega foi ia e feagai ma le au fire watch, ae tapea se afi, e te le alu atu fana sao le vai i le afi. E aim le a foi, le vai le, e te alu atu fui muamua autafa. E te le alu atu loa fana sao le afi, leaga e lelea atu ai le afi ma alu atu ai ma, ioe, ma mu atu ai isi mea. Ae te alu atu fui muamua autafa faataliolio, ia ona faifailemu lava lea seia tape, ioe, le afi. E faapena foi le tatou galulue i mea ia. A oo ina tatou feagai ma faafitauli, don't you ever try to go against the wall. Aisea? E leai se tatou malosi. But try to run like a water. The water go around a rock. E le alu atu le vai, e alu atu e alu atu le vai taamilo i le mea malo. E faapena le tatou olaga. Ioe, sa tatou tilotilo i mea ia e o atu, e o atu pei ni pauu atu a ni, a. E lelei le tatou tilotilo totoa. Aua le vaai loa i le feilafi o mea, seetia loa tatou. Toe nofo i lalo ma toe tilotilo, faitau maa a o le i faia le fale e pei o tala a le Tusi Paia. Ae aua na ona vaai atu lava i le mea iila ua tu ae, manatua, e le o mea iila o ni auro ia. E le o mea iila uma o ni auro ia. O le mea lena e tatau ai ona atamai le vaai Samoa i mea uma lava nei. E le o le poto e tatou te faapotuaoga, a o le atamai faale-Atua. O le ata, o le ata o le Atua na aooga ai outou tuaa, e sau ai le upu atamai. A faamatala le upu, ia, o le upu, o le poto lava ia, o le meaalofa. Faatoa tatou maua le poto lea, ina ua taunuu le talalelei ma fai fausia ai loa le alphabet order a tatou A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T ma le V. Faatoa maua ai loa i ina le mea e tau o le gagana tusitusi. Ae mai le amataga o Samoa, pei la o le tamaloa le philosopher lea a Saina, na aooga mai o tatou tagata i le ata o le Atua. E afua ai le upu atamai. O le ata atamai o le Atua, image o le Atua, na aooga ai tou tuaa ma ni ou matua. Tou te fiu e tou te fesili, a o tatou o e saili le mea lena, a le fasafasa atu lava si vale, ma e le mafai ona sese le mea lena. O le atamai lava ia faale-Atua, e sili atu pe a faapea o le Palemene uma o Samoa, aua ne i i ai se degree a se isi e alu atu mai ia, a ia tofu le tagata, le Minisita e amata mai luga i le taitai e tau i faipule, ia tofu le tagata ma le atamai, ioe, aooga i le ata o le Atua. Leaga foi e te tilotilo la i ai, e ala foi la ona tau aumai upu ia o lauia, ona o ituaiga mafaufauga ia. Agenda. O le a le agenda? Le tama lea ua foi mai ma le doctor, PhD, ave i ai le tofi o le tatou nuu. Ae alu atu le PhD, na ona alu atu lava saofai loa i le nofoa, faatoa toe lagona lava le leo o le PhD ina ua sauni e faataape le Palemene mo le isi 5 tausaga. Agenda, e taua tele le mea lena. Ioe. Tatou te fiu e faamatala ituaiga mea mo le atinae o Samoa, si tamai mea lava lena e lafi i tua o mea uma ia. Samoa, ia malamalama i le agenda. Tatou te manino loa i le agenda, e te iloa lau tala e fai atu, e pei ona ou fai atu, HRPP maoioi lava le tagata lenei e talanoa atu. Ioe. Leai ma se mea, matua HRPP lava uliuli lava. Ae ina ua ou manino i mea ia, ioe, ua malamalama ua lava lena e fai ma faleaoga ia te au. Ioe, e te manino loa i mea ia Samoa le atunuu e, ona e iloa lea ua tatau ona sue le mea e tuu ai lau palota. Talosia o toatele nisi o faalogologo mai Samoa, ioe, i si au tuualalo. Ioe. Tatou te manino loa i le mea e fausia ai. Po o le a le ituaiga latu o tupe a Saina, po o le a le ituaiga latu o pisinisi, po o le a le latu o le alaisa, o le a le latu o le a, le falaoamata, po o a ituaiga mea avatu. E te silafia loa le mea e tau o le agenda. Na e iloa loa i talofa e sole. O le a kogi mai lava lau maugu e ou te le aia sole ae kogi mai lava. O le a le lima vaivai, o le a le le tagolima o le tatou atunuu. Ioe. E tatou toe oo lava le, o le Christianity lava ia, o lana meaalofa mo oe Samoa, tumau le faatuatua. Le i le, le faaigoa ai le vaega lea. Tumau le faatuatua. Aisea? Leaga e le o tatou e siitia oe. E le o au e siitiaina oe. E siitia tatou e le Atua soifua pe afai e a? Pe afai e tumau le faatuatua i le mea na avatu e le Atua ia Samoa e ola ai Samoa. E le i avatua le Hindus faith pe avatua se isi lava ituaiga faatuatuaga. Na muamua atu, ioe, le faatuatuaga lea. Lea e fai ma poutu, e poupouai le fale o le tagata Samoa. A e silasila ane la i le upu lea ua tatou talanoa i ai, o le Confucius, talanoa i lau fanau. A e alu i le aoga, aua lava ne i i ai se taimi o oe e ave ai le mataupu lea. Ioe. Aisea? Leaga o nai mea ia e atiatia, e atilemu e le tama lea le tatou atunuu. E le o toe agai mai luga e pei o le lato o le Christianity Samoa na ui i luga i tagata maualuga ina faigofie na goto i le atunuu le faakerisiano. A o le a le tama lea? A lea ua tapena atu i a tatou fanau laiti. Lea ua tapena atu i a tatou fanau talavou. E tapena mai i Samoa i le Confucius, a o lea ua tapena Samoa i le curriculum ai foi a Saina, o lea ua amata ona aooga ai tamaiti Saina i le gagana a le tagata Samoa. E poto, e poto le faatatau, e poto le agenda, ae eleelea, ioe, e eleelea lona fuaitua. E matuā poto lava le faatatau, ae o tua o le faatatauga lea, Samoa mataala, ioe, o le matuā palapala eleelea. Ia, manatu o lea ua ou tilotilo atu i le tatou taimi, toe 16 minute ia e totoe, ia ona tatou tetea loa lea i lenei itula afiafi. Ta foi se tatou pese, ia ona agai ai lea o le tatou atu alu tama lo Misiluki po o le a sana sona sao mo tatou. I tagata. Sole. Malo Luki, manaia agenda. Ioe. O le faamoemoe tauave a le tagata. Tasi lea vaega taua le pese lea na faalogo nei, o nai mea ia e le mafai ona alu ese ma tatou. Ma ou te talitonu lava, e fai mai loa le tagata ia te au o ia e le loto leaga, ae, se le se tagata soifua la, ioe. E maumaututu le fasa le vale ae taunuu. E tasi lea mea e i lau agenda, e i lau foi agenda. Ioe, leaga o le vaega o le natura, it's a part of a human nature. Tatou te fiu e faamatala ma e fai, se o au e le faapena. Mea na ou te le, te iloa e talanoa talanoa se tagata e fai mai loa faapea ia te au. Ou te faalogo atu e pei e maniti ou tino. Fai mai, se mama lava mea ia e loto mama. Te iloa, lelei ni tatou toe matamata totoa i upu ia. E, e faapena loa se saunoaga a se tagata ou te faalogologo i ai. Sole, o le lē sao ia. Ioe. O le lē sao ia i lata faalogo. E ta te faalogo e maniti lo ta tino. Amuia e loto mama. A, aisea? Iloa lelei a le tusitala na tusia fasiga, leai ma se isi lava o le lalolagi nei e mama le loto. Ioe. Fai mai foi le tala a Iesu, a o le i afio ae i le lagi, ia outou fealofani. Why? E a pe a faapea mai Iesu i se isi lava mea, ioe tautuana ma outou, ae pei ia outou fealofani. Iloa lelei lava Iesu, e feaina'i le aualii ia. E feaina'i ona soo, e feaina'i tatou. O le, tu, o le manatu faaauro mo tatou uma. Ioe. E, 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 a e i ai a taumafai e, faa, e, e faailoa sou finagalo foi lele, e ui i lalo. Ioe. Le, tasi lenei mea faigata o le admit o tatou. Ioe, malilie le tatou aiga. Ioe, ua ta sese, ua ta sasi foi i lenei taimi. A o le mea lea e sau, ioe, se mama lava mea ia e loto mama. E faafefea ona tatou talia lea upu? Sole e le sao. E le sao leaga aisea? Fai mai le tala a Atamu, fai mai le tala a le Atua ia Atamu ma Eva. Aisea? O ai na fai atu ia te oulua ua oulua le lavalava? O ai na fai atu sole? Atamu e. O ai na fai atu ia oulua a mea ua oulua le lavalava? E vai pei fesili le Atua na te le iloa, a o le Atua e na te silafia mea uma. A o le mea e talitonu le tatou polokalame o lo o aumai i ina, o le feoai tele nonoa o uluai tagata, o le faailoga o le mama silisili ese o le Atua. Leai se isi e pai i ai. No one e oo i le mama lea o le Atua. O le a le mama? Tilotilo mai Eva, tilotilo atu, e le o aafia le mafaufau. Aisea? E mama le tagata. E mama silisili ese lena o le Atua. Ae vaai na ona faaosoosoina lava, fia, fia atua le tagata. E relate lava le mea uma lea tatou te lea ou te talanoa atu ai i le mea e tau o le agenda. Ioe. Tilotilo atu Atamu, tilotilo mai Eva tele nonoa. Ae a, e mama le Atua e ou le tagata. Vaai na ona faaali a le agenda o le tagata e fia pei foi o le na faia tatou. Palasi ane a ona iloa, sole, se o lea tele fua le mea a taua. O lea tele nonoa ia sia tamio. Aisea ua toe ma ai? Fesili le Atua, aisea alii Atamu ma Eva? O ai na fai atu ua oulua, ua oulua le lavalava? O le ata lena o le mama silisili ese o le Atua e le oo i ai se tagata soifua. E le oo i ai oe ma a'u i le mamā faale-Atua lena. Aisea mea e fesili ai le Atua? E toe fesili ia o le Atua e, ma, e malamalama lelei i le mea lea e tupu. A o le uiga lena, e fasa le vale, ae taunuu. O le agenda, e tatau ona o tatou a leaga o tatou loto, fai se mea iloa ai e lelei le mea ua osofaia oe ma au. Ae aua le leaga nofonofo. Afai e leaga le loto i le mea lelei ua fai e le isi tagata, fai se mea sili atu ona lelei. Fai se mea ae le na ona leaga o le loto ma nofonofo ai. Leaga o le taumafaiga lena a lo tatou Atua i le va feagai ma lona nuu o Isaraelu. Leaga le loto o le Atua i lana tagata na ia filifilia. Faasala, ioe faasala, ave i ai mala, ave i ai le oti, ae mulimuli lava, e le uma le alofa. E le uma le alofa. E tapena e le Atua ni faasalaga e feagai ma le le usitai ma le ifo i tupua ma le alu ese ma le Atua. Ae tapena lava e le Atua. Ioe. Ou te manatu foi au ia te au ma tatou uma. Fiu le Atua e tau faasagatonu le ola. Ioe. Ae o ese lava. A o le agenda, o i e afua ai. Aisea? Leaga o le mea e tatou te nanau i ai. E tatou te nanau i ai. Tatou te fiu e faamatala ma le a ma le a. E i ai lau agenda e te fealuai ma oe. And so am I. Ioe, tatou te feoti lava i le lalolagi nei. E te talitonu i lau tala. So se community lava tatou te o i o tatou loa ona tatou aooga i totonu o le community. E eseese uma lava mafaufauga o tagata. E i ai le isi e sasasasa mai luga, e i ai le tagata e te vaai o lalo lava e melo lava lana ia, ioe. E i ai isi tagata e te alu alu lava e te faalogo, o au ou te le ita, o au e faapea ma faapea. Ioe, a o le mea sili ona matagofie, o le olo o le fua. Ioe, o le olo o le fua. O le a lea mea tau o le olo? Ioe, o lalo lava tatou te maua ai manu. O lalo lava e tatou te maua ai ia malo. Ia, e manatu Samoa o lea ia se i ta atu le pese lea. Ia, se molimau manao mai se tasi o tatou, ia, ona agai mai lea tatou i ai foi i le faaiuga o le tatou polokalame. Le Atua mamana e, silasila alofa mai i le Ia, Puava, Puava Fosio, ia, o le pese sa e faafinagaloina. E. Ia, manaia sia foi pese faamalosiau e le gata i ona upu, i o lona fati, ia atonu e talafeagai mo tatou. O lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, 3 minute e tea ai itula e 11, a ua 3 foi itula o lau tautua mo oe i lenei afiafi. Ona ou manatu lea, ia, faafetai i le Atua o lea sa tatou ioe nutimea faatasi mai lava i le amataga i le toatele o i tatou. Ia, o lea ua oo mai le siui o lau tautua, ia e i ai le talitonuga, faamalieina so outou finagalo, ia, i se vaivaiga a le fasa a le vale ae taunuu. Se vaivaiga a le siufofoga o le taeao fou, ia, ma lana tautua faifaipea ia te oe i aso taitasi o le vaiaso. O le a so matou faaletonu, o le a so matou sese, manatu o outou o matua faitama, ioe, matou te malu ia te oe, e tou te ufiufi a malugase, ufiufi a malugase ni o matou faaletonu o lalo ifi nei, o le a se mea ua lape ai ma opu ai le gagana a la outou auauna i lenei itula afiafi, ia, ou te faamoemoe e lafo i nuu le aina, ioe, e laina ai ma timuia ai i ina, a o se fatu e pala, atonu e toe tupu ae o se laau e fia maimoa i ai nisi. Ae mo le tautua lava ma lona ata e le matagofie i lau silasila i lenei itula afiafi, ia, ou te faamalulu atu, asuasu atu vaimalu i puega, ioe, pe a ua i ai se finagalo ua afaina, se upu, o se tala, o se vaega o le gagana, a o ni auaga foi i luga nei, ia, ou te aioi atu, Samoa, i lou titi faitama e magalo ai se tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ae mo lenei lava itula afiafi, faafetai tele ia i tatou uma ua mafai mafuta mai foi tamaitai o Tills Swalker, ia, ia Vera, ia, si ou afafine, ia alofa atu mo outou uma i ina i North Dakota. Ia, alofa atu foi Fouleisiuao, lea foi ua vaai atu le susuga i si au uo faifeau, Lafo Pulou Tauanuu, malo, loaloa foi aso tatou te le o toe feiloai. Ia, ae faafetai, agalelei le Atua i le soifua ma le ola. Ia, faatumuina le utu aua le feagai ai ma le feau a le Atua. Ioe, Puava, ioe, malo, faafetai mo le faatasi mai i lenei itula afiafi. Luai Pou Unasa Toilolo, ia Muavae, ia manaia, ia faafetai tele, faafetai afai o aoga, ioe, ni motugaafa a le tatou polokalame, ia viia le Alii. Ioe, e le o so tatou iloa po o so tatou malosi, a o le Atua ua faavae i ai Samoa, e afua ai ona o tatou mafuta i aso taitasi. O le a tatou taumava ia i lenei itula afiafi, ioe Samoa le atunuu pele, ia, ia faia se aoga o lenei 3 itula na tatou mafuta ai. Ioe, e te faatonu mai, ioe, ou te tuualalo atu, ia e maua ai se community lelei tatou te nonofo ai i le malamalama o le tasi i le tasi e afua ai ona o tatou nonofo i le va tapuia ma le va fealoaloai. Soifua ma ia manuia Samoa. Fa ana, ana kose. Ia. Nai Tusala sister, thank you for tuning in. Helen Alo Ngaono, thank you. Manuia le eseta ia te outou uma. Soifua mai manuia. Le ali e au feau. Ave.